Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, hieko tsiedo shierei n rüsuo di ler thesa hanu baliwe, no hieko rüsuoko liepese di medo kemhie shüliecie. Thie kepelemiako la teisozha kemeyie kezha se puo. Jisu tsiedo mese ha meyie melo di gada yopuo geinunu shatho se Jerusalem nu lieketa ze uko pete si ba. Puo lekecü teiki themiako u nei di u pfhe rho kelhoupie se di sha khrashü di puo ze lekecü ze rei sishü. Nhanyü keziviko, nhanyü kepezhoko dapie se di Jisu zekelie ze rei sishü. Uko mia kropuo vor di thechü haki nu Niepuu rüsuo di baliete. Mia kekra kiti kinu thechü kepetse nu Niepuu rüsuo ba. Tsiedo teicie kekra voketa ki Jisu zekelie kemhie di u nou khapie se di, u pfhe, u keviko rhopie se di Jisu sha khrashü di Jisu bu u nou lerkelie shükie. Nhanyü keziviko pie se di puo sha khrashü di puo zekelie kemhie di, thie uko mia puopuo kecü Jisu zekelie teisozha puo shükie. Puo thie meyie melo di Jerusalem nu le. Puo le di kerüsuo kiu shü kemesakecü ze rei silie. Uko u nou shü kemesa pie se di Jisu bu nunu ler di u nou shü kemesa di, u nou puotou kemoko, kekrütuoketako, puo bu nunu shü kemesawa di, puo theja se di dioba dohou pevo vokie. Uko puo dioba dohou nu ler di, u kephoumako rhalietuo di, u kesuoko, u katatuo kezhü nu u rhalietuo di, puo ler di, kemezhiekecü, mia bu puo tsie puo vü, puo tepie gukecü, sidi puo uko la sikecü dioba dohou pevo voketuo hanu, u khapie se di Niepuu tsüshü di, uko kehoupuo zo shierei, Niepuu bu nunu ler di, u nou shü kemesashü di, uko tsiedo shierei mu dioba dohou nu puo theja ngukelie tei puo shükie. Uko keze di tsali khu 71 mu tsali khu 72 hanie kelipie se di Niepuu za setuo. Jisu sele. Jisu tselie, puo u kelakelieu zo, puo u kekhrie, puo kemeyieliecie. Kehou puorei, Kepenuopfü no rüzolie, puo puo pupie, u puo süshüwate. Jisu puo tuo, puo nuonuoko mehoya, puo süko kipuorei kawa lho. Jisu tselie, themia pete u puo silie. Jisu moro, miapuorei vilie lho. Jisu tselie, puo u kelakelieu zo, u kejo la, mia bu puo kuwa zo. Jisu u kelashü u tsü zoketuo zo. Niepuu Jisu, u nou suoko pfütaya, puo puo tuo u mu mezhie situoya. Jisu tselie, themia pete bu puo silie. Jisu moro, miapuorei vilie lho. Jisu tselie, puo u kelakelieu zo, zha zalie, uko pete kezü se thalie di, Ukepenuopfü kezha, u kekreiko le di, tsali hau keli bese di, Niepuu za se doke. A Niepuu, a n keko lekesie, a ngo thor zo, leketsi tsolie lo. Krüthemüko, chüpie di melo geinu, di kezei nu, mha zie kroikezha. A ruopfü rei n keze üshüya, a Niepuu no kide zhoga. A ruopfü rei n keze üshüya, Kepenuopfü no zha zalie. Ketsa kesu, kijü keziko nu rei, sibo geinu, perako rokeba. Kijü tu kerükrietoko phi nu, rüchü züko, krumele mo kezhü. A ruopfü rei n keze üshüya, a Niepuu no kide zhoga. A ruopfü rei n keze üshüya, Kepenuopfü no zha zalie, Kepenuopfü, puo nuo kriethor zo shierei, puo ketsepie, puo bu a süshü sie. A kephouma ko va lashüketuo la, puo bu krus geinu puo zie pie pekru. A ruopfü rei n keze üshüya, a Niepuu no kide zhoga. A ruopfü rei n keze üshüya, Kepenuopfü no zha zalie. Jisu khunhie puo kedi keko pie se, vi theze shü, meyie melo zo tsu. A zelie tse, a nei pie ki zotuo shi, a rei sünie, n kezha pie shietuo. A ruopfü rei n keze üshüya, a Niepuu no kide zhoga. A ruopfü rei n keze üshüya, Kepenuopfü no zha zalie. Nei philie he Zion nuopfü, sie petoshülie he Jerusalem nuopfü. Hare, nie kediu nie ki vorzhie, zapu zayie mu kuokelie sü puo zo. Menenuo di gada geinu, gada kemedzü yopuo geinu. Kekretho Kepenuopfü Jihova, hieko tsiedo kelikeshü mhie di, phrakeshü mhie di, noe peteko mho Kepenuopfü kecü, peteko mho Niepuu kecü, peteko mho kuokecü, no zha zalie ikecü phralashüya we Niepuu. Hieko thie Palm Sunday teisoja hau ha ze di, thie Jisue meyie melo di gada puo geinu Jerusalem nu kelakelieu mu kediu chü di kele teisoja hau nu, no n thuo n khakeshü hauha rükra di n rüsuoya mu n thezie we Niepuu. Themiakoe Hosanna kelikeshü mhie di Niepuu hie rei keze di tsiedo n rüsuoya we, n thezie we. Niepuu hieko n nuonuo chü di lhoukecü nu, puotei kekra rei Niepuu kepele mhiu se di mha meholie motaya, kepele keleu se di mha lelie motaya, kepele kelhou se di lhoushülie motaya Niepuu. Sikecü teiko la Niepuu no hie kejo vashücie. Derei tsiedo Niepuu kerüsuo ki hanu la vorkelie, rüsuo tei hauha khapie hie ketsü la hie n thezie we mu hieko kejo kemuko se n phi nu shüya. Hie si tuo di kekrükewako, si tso mo di Niepuu mia nei kemo morei nei kemo chükewako la rei Niepuu hie kejo vashücie. Tsiedo no hie khrü kemesa lashücie Niepuu, tsiedo no hie chü kesa lashücie. Hie n mengu di n ki vorya we Niepuu. Tsiedo hie n theja kesako rei le kesa la di n thezieya. Chüphou kitsatie ngulieyakezha thejako rübei zo mo, ruopfü kitsatie rei thejako, hie mhi se ngukecüko, hie mhi se ngu tso mokecüko rei Niepuu noe theja kekreikecü se hie ketsüko ha le di hie n thezie kekralie kenjü tha we. Hieko tsiedo rükothomia chü di, shürho di, hie kekha puorei jü di n ki vor kerüsuo ki hanu baliete. Derei mia kekra rei Niepuu u kere u chakha kekreikecüko la vor tsolie kemo rei ba we Niepuu. Huomia kechükenyü kemesi tuopfü di melelie re di kitiekinu rüli keba rei ba. Huomia Niepuu u pie kemesi tuopfü di Niepuu vor hie ze kehoulie kenjükecü rei ba we Niepuu. No tsiedo kerüli se u tsücie, n kekhrie dzie se di vo u nyüshücie Niepuu. Hie kelhou nu tsiki puotei kreiketa la Niepuu, phichümia kekra rei, ketsa kethimia rei, nhicumia kekra rei vor kerüsuo ki nu kepekrolie kenjükecü rei ba we Niepuu. No tsiedo rei u rüchüshücie, u chü pekuoshücie, mu japie u tsüshücie Niepuu. Huomia u kere u tsopfü pu tsolie kenjükecü rei tuopfü di Niepuu, kehoulie moketa rei nei mo kishi Niepuu. No sümia bu rei n geinu kerüli mu kekuo mu kemerü kesa rei nguliecie. Tsiedo uko bu no uko khawa kemo, no uko penuo tei pfükeba hauha rei rükra kesa lashücie. Tsiedo kijü nu luki haki themia kekra rei kemezhiekecüko rei khapie n pele lashüya Niepuu. U kepele la, mia bu u pesekecü, mia bu u neketekecü, u pechükecü rei ba Niepuu. No sümia rei chü kethepfüshücie, u ruopfü chü perhei lashücie Niepuu. Kekrei morei kijü nu tsiki Myanmar, Burma nu themiako kevü sekecü tei hau nu, kedukhrikezhü, rüzapfükelie kemezhiekecü tei hau nu Niepuu, no n ketuca, n kekuo, n nune se di themiako pesi pengushücie. N nune bu seyie kemezhiekecü hau nu la vorliecie Niepuu. Kesuo penyüwacie Niepuu, mu vikecü bu kroliecie. Ketuca bu nu Niepuu, seyie hau nu vorliecie. Hie kepelemiako rei mu themia Myanmar nu kemezhiekezhüko khapie n pele pekreishüya. Mu Niepuu bavüdo hanu hie vorkebako kerüsuo ki hanu vorkelie ze di Niepuu hie kha kesa la pie n tsüriya we Niepuu. Puotei hau nu hie rüchü kesa la bishücie. Hie kerüsuo tei hau nu Niepuu kechakecü nu rei kepekro tuo, tsali nu rei kepekro vokecü nu, n die rünyükecü nu, zhapu kekreikecü rünyü vokecü nu mu kekrei morei n lietho pastor sier n die se kezakecü nu no puotei seshüketuo pete rei mho jashülie mu kerünyü pete mho rei jashü di Niepuu hie bu tsiedo kerüsuo tei hau nu n lie kesakelie, no hie rüchükeba hauha rünyükelie süha chü bicie. Kerüsuo tei hau la kethezie n tsüya mu keze di hie ha mhathocie Kekri ketsü ko, chü sede vo ketsü no, Kemesa Ruopfü bi dunu ba di, her chü kesa chü bije, kethezie zapu zaya pete n vie we, Khrista za nu chasi ya we. Amen. Amen. Te pezie, ba la levi de. Khrista za nu kenei se vor keba pete kelhou la shüya. Uko kecütho nu kepesi kecü tei uko selietuo mu sü siu thepfuko bu zhapu tsali süha, sier, zhapu tsali teiu sekelie süha chütuo. Uko tsiedo program, Good Friday mu Easter program hauha print chüpie se par bate. Uko kehou, khise kehou tsiliro nie pa kezhü ki program mu pie phrelie rei vi. Mu thesie, uko soft copy rei, uko WhatsApp group ko nu peta shütuo. Uko, nieko bu le ba nyü bikecü liro, uko tsieva Good Friday, Easter tei hau nu group kenie nie bu rei, Good Friday nhie rei mu Easter Sunday nhie rei vor kehou ketuo, kehouliekevi süha rhüshü. Mu tsieva liro uko group A mu group B hanie ha bu puotei kenie chü di vor Friday nhie mu Sunday nhie kehouliekevi süha rhütha. Friday nhie liro, group A bu uko kether di kehou vorkezhü süha medzi di group A bu ba 9 di puotei ki vor kehoukelie süha chütuo. Süsie group B bu liro 12 ki vor haki hanu kehoukelie süha chütuo we. Süsie Easter Sunday nhie liro group B bu ba 9 di puotei ki vor kehoukelie süha chütuo mu group A bu 12 ki vor kehoukelie süha chütuo. Good Friday nhie liro pastor-e Kepenuopfü die se kezha shütuo mu Easter Sunday nhie liro uko Easter Cantata Sanctuary Choir dojü keba süha pie balietuo mu a Kepenuopfü die se kezhakeshü süha chütuo. Kehoupuorei hauha la cha ba mu program hauha le bi ba di nie kikru ze vor kepekro bi shücie kecü süha se kehoupuorei chiela shüya. Uko groups ko, group kekrei kecüko nu rei message hauha peta shü bate, sodu Monday, uko kedi the track nu social work ko, keze mechü keze mhachü keze teipuo ba la nyü ba, mu süla uko information peta kezhü mhie di sodu ba 8 ki haki hanu kese di haki hanu mele shütuo, süsie gari transportation se morosuo kecümia la, uko bus mu gari rei kese shütuo, süla u kehou tsüphrü pete bu hauha le ba di, nie tei chü perhü ba di vor sodu, uko mechü mhatho hau nu rei kepekro shünu di nie ki chashüya, kepukeshü mhie di uthuo dzü, süsie uthuo mhachü morosuo kezhü se mhachüliekevi, unya se vorlievi mu ketsü kekrie hakoha ke, uko the track nunu kese kelie süha chütuo. Nie hauha le bi ba di sodu rei la vor social work mhatho hau nu kepekro la shücie. Tsiedo, uko donu, uko evangelist chü di zhapu chükeba, missionary evangelist chü di zhapu chükeba, Reverend Simon Kemprai mu Mister Francis Kemprai, unie vor uko donu ba. Reverend Simon kenuo share puo field report puotei se shütuo mu uko pete rei unie si phre bate, uko mission la kepesikecü morei uko report ko rünyükezhü ki unie za hauha, uko unie za pushü di unie la chakecü süha rei chüphiya, mu tsiedo unie vor uko donu ba, mu Reverend Simon Kemprai liro mission at large, evangelist at large chü di Dimasa area nu zhapu chü ba, puo njü sie zorei lockdown teiu nu zorei puo thehie chü di thechü luki haki vo di Kepenuopfü die se kezhakelie, mu dzülu rei se di kepelemia kesa tsükelie süha rei chü mu puo puotei kere hako nu rei thehie chü di Assam nu rei süsie Nagaland nu rei thechü kekrei kecü nu Dimasako donu zhapu chü ba mu puo zhapu la Kepenuopfü thezie ba we. Francis liro uko mia kekra rei puo si batuo, puo Assam nu Hojai nu evangelist chü di puo tsünu zhapu chü baya. Derei puo puothuo puo rüna nu zo shierei, puoe kepele chülieketa ki ze di, puo pechükecü, süsie puo sanyü mokecü, sikecü, teikro puo ze kese vor. Puo bu puo rüna nu zorei balie kenjükecü, sikecü, ketso rei puo hokecü, sikecü rei chü, derei puo rei puo kekie, Kepenuopfü puo kekie süha si di puo rei thehie chü di, po kepele hau ha khawa modi, petewa modi, tichi kekra hai di po japu tsuvor je mu persecution süsie u san mo ketsü, u ne kete ketsü, si ketsü ti bonu poe tsü se sidi Hojai nu japu tsüba mu pu kelhul japu lari Kepenuopfü pezie we mu che do, puti ketsüla a tsüzie puli hode deri unie vor uko donu bagile mu thie Reverend Simon Sier japu tsüsü keto hauha rise kepesisia mu uni di unie zele wai ketsü su harise unie petsosia. Reverend Simon and Brother Francis, I, on behalf of the church, welcome you, and we look forward to your report. And we thank God for your life and your ministry, and we pray that God will bless you and use you in greater measure. Uko kepesi ketsü ti chi ketsü zo mu tsie liro Nikhotsonyo Kerho po ti ketsü yo po, japu ti ketsü yo po chaba süla po bu sier japu ti süha sekele süha chüto mu po ti süha sewaro thepfuko bu sier di japu tsali sekele süha chüto. Puotei hau ngukelie la, Ukepenuopfü pezie mu nuoko pete pezie we. Nko puotei süsa kesa sa kese keba la puotei hako pekawa morei vi. Derei dieca ya puo pu pie u kehou thezie sü moro rünu moketa la, a share puotei hayo ha selieta. Nieko pete pezie we, a zuo za huoyo suo di le kechü ki nu, ICU nu, ventilator nunu puo theke kezhü teiu nu, u kehou peteu, cu thenuko krotho shierei, zanuo krotho shierei, UBC nu tsüphrü pete, hieko dze kesi pete, hieko la cha, a zuo la cha ivor. Ukepenuopfü puo medo zha, sisüla puo bu kijü hanu kemezhie sa mo di vo, kechachie puo ze di rüli bata kerüchü nu bataketuo la, puo rüpfü bu vo puo ze rüli bate. Ukepenuopfü pezie we. Puo za mepfü nhie ba pengou di puotei mese kijü hu ze kekhote. Puo mo keselie di se kinu vorkelie, u kehou kedi thete hieko khruohi khoya shü. Puo kesuo tei nunu vor puo se ketso, nieko kevitho pie hieko khruohi shü. Kisükinyi nu shierei, nie kecha nu shierei, nie chüyie mo shierei, hieko khruohi khoya, hieko va rükra, hieko la cha. Puo se teiu nu rei, pastorsko, deaconsko, u kehou member puo kecü pete, u kevitho se vor di hieko khruohi shü. Lighthouse shierei pezie, Power Com shierei pezie, cu khriesarüko, u kevitho se di puo ze kinu vorkelie therie nunu kether zo di, tsaliko chü, hieko nu va pemvü, hieko tsü bie kethepfu, zaba tei peso, youthko rei pezie thor we, nieko mia puopuo kecü, hieko la mha kevi chükeshü, hieko chü kethepfu keshü, hieko la chakeshü, nieko, hieko gei mha kevi chükeshü hako, hieko kralie sü mo zo, nieko kekhrie ha te se di hieko khriekeshü. Derei hieko kitsa zo zhü we, mha puo se di nieko puo shukelie jü. Derei Ukepenuopfü bu ja phipie, nieko mhatho kevi mho sü mu, mia puopuo kecü peteko kechu kelhuo süshücie kecü u kecha we, nieko pezie. Isor ke dhonyobad di ase. Aru happy Palm Sunday. Aji bisi blessed day ase ami khan sob karne, aru ami karne bi. Bisi bhag manu tu ami ke dikhi dikhi kini bi bisi dikhi loise hobla. Nohole bi ami bisi khushi ase aji laga din te ami yate apni khan laga age te khara hobo paria. I, on behalf of Dimasa Baptist Church Association, Dimasa community, Dimasa Baptist Church Doyapur laga naam te apni khan sob ke greetings, apni khan ke sob ke salam janai di ase. Ami khan laga respected chairperson, ami khan laga pastor, Reverend Doctor Richelo, associate pastor, assistant pastor, mission board chairman, women pastors, youth, Sunday school teachers, deacon, deaconess, aru elders of the church, apni khan sob ke bi, aru officers khan kiman ase, ami khan karne prarthana kuri thakia servant of God, kiman apni khan ase, sob ke bi Isor laga naam te salam janai di ase. Because of your support, apni khan ami khan ke prarthana kuri dia para, support kuri dia para, Isor laga age te aru dunia te ami nije bi bhabana kuri ase, ami khan bishi fortunate ase. Because Isor he apni khan laga sob laga heart te Dimasa manu ke morom kuribo karne humai dia para morom kuribo pari ase. Aru at the same time ami kobole jaile ami khan tu ite bi bishi fortunate ase. Itu he apni khan laga morom tu dikhi kena. Itu para ami aru bi mon te ahe, amar UBC church laga pioneers khan ke, like ami khan laga Reverend Deo, ami khan Doctor Sakre, Uncle BSA aru kiman purana purana manu khan ase. Hoi, tai khan tu muri kini jaise, nohole bi ami khan laga mon te kitia bi napahure. Tai khan laga dukh, tai khan he ami khan ke kiman ami khan logote jai kine, tai khan posna phelai kine, amar manu khan laga chuku keneka khuli dibo paribo, itu bhabana kuri kine ami khan laga majote ahise. Ami tai khan ke, tai khan laga family ke bishi thanks di ase. Actually, amar UBC tu ami karne tu nutun tu nohoi, purana ase. Jitia amar UBC church tu amar Salam Mission School ke sponsor kuribole jaise, utu time para he ami touch te ase. Aru itue nohoi, ami amar believers khan ke koi thake, UBC church tu ami khan karne purana nohoi dei. Aru sob para manu nachua agete, manu najawa agete, Dimasa community karne burden ekta rakhi kena, Dimasa community karne morom ekta rakhi kena, Dimasa manu khan ke keneka kuri kena atma hara para sorgo laga raijote lui jabo, itu try kuri thakia manu khan ase dei. Kile koile tu hole, ami khan jane, ami khan Mrs Dipali Maibangsa aru Ruth Jigdung, otu khan tu ami khan Pastor Deo, nohole amar ite amar UBC church laga members, DK Zeleng khan he, tai khan he rakhi kine puri buli di kina, ami khan Dimasa laga majete pathai dia ase. To ami khan sabole jaise koile tu hole, amar Dimasa aru amar UBC majete tu hole bishi sal para ami khan laga majete thaki, try kuri thakise, amar manu ke keneka kurine chuku khuli dibo, keneka kuri kine Dimasa laga majete gospel tu present kuribo, itu try kuri thakise. Itu khan dikhise koile tu hole UBC church tu bishi mon lamba hui kine ami khan karne time, ami khan karne tai khan laga energy, tai khan laga puisa, aru apni khan laga sob ki ase mon, itu di kine Dimasa manu khan karne apni khan ko kam kuri kine ahise. Itu karne bishi thanks ase, Isor ke bi thanks di ase, specially school, Salam Mission School, ami laga kiba tu nohoi nohole bi, ami school karne bi, amar mission, amar UBC church ke ami thanks dibole hui jai. Kile koile tu hole, ami utu time te bhabana kuri thake. Aru tai khan tu church tu koi ase kile, Isor la gospel tu nokoi kine church school te he tai khan tu mon diye o, eneka bhabana. Ami nije bi misunderstand, ami nije bi notun Christian hua time te. Itia he janise. Aru ki dikhise koile tu hole, ami khan ke gospel tu bujibole, gospel tu, Bible tu khuli kini puribole, janibole, ami khan ke first te amar UBC khan tu educated kurise na, ami khan laga chuku khuli dise. Tract dise koile bi, Bible dise koile bi, puribole najanile ki hikibo? To itu para tai khan tu hole ki dise koile tu education he impart kurise. To itu vision tu hole ki ase koile tu aji fulfill hoise. Ami khan Doyapur area te, ami khan Dhansiripar sub division te, bishi educated manu khan ulaise, MA, BA khan tu hole hisab kuribo napara hoi jaise, doctor, engineer khan ulaise, service kora manu khan bi paise. Aji young generation tu hole Christian laga against te nai. Itia sabole jaile, Doyapur te student union laga president tu Dimasa manu ke dise. Ami khan laga Dimasa manu hole bi Christian Dimasa ke dise. Ami khan laga church laga chokra ekta Maidanon Langthasa koi thake, itia at present tai tu hole Salam Mission School te assistant teacher kuri ase. To tai he ki ase koile tu hole student union laga president. So itu khan tu ki ase koile tu hole youth khan laga, young generation te students khan laga chuku tu khuli dia para. Tai khan tu tai ke he Christian manu he lead kuribo paribo bhabana kuri kene tai khan tu choose kurise. Aro just itia ami khan laga church laga ekjon deacon ke ki kurise koile tu Doyapur church, Doyapur busti manu khan tu chairman, busti laga chairman select kuri loise de. To student majete ami khan laga young boy ekta Maidan Langthasa aro Busti te tu likhi ase koile tu le, chairman tu likhi ase koile tu, ami khan laga ekjon deacon, Sona Daud Kemprai koa, tai ke basi loise de. To itu khan sob tu hole, because of you, apni khan he bhal rasta khuli dia para, chuku khuli dia para, ami khan laga Doyapur area te, Dhansiripar subdivision te, itu progress hui kini jai ase. Apni khan time, apni khan laga energy, puisa, sob tu apni khan tu phelaise. Hoi, iman achievement tu nadikhibo bi pare. Worldly side te saise koile tu le, nohole bi spiritually saise koile tu le, eneka he age hui kini jai ase. Bishi khushi, apni khan ke bishi thanks di ase. Isor he apni khan laga upor te blessing dibo, school tu apni khan look after kuria karne. Ami apni khan he ami ke missionary atlas hisab te ami ke support kuria tu. Itia 7, if I'm not mistaken, 7 or 8 years running hui kini jai ase. Ami kam kora tu apni khan iman satisfy nohobo pare. Aro iman progress dikhibo naparibo pare ami laga mission work tu. Nohole bi bitor bitor Isor tu bishi kam kuri ase. Isor tu hole bishi kam age lui kini jai ase. Last year 2020, manu khan tu pandemic, itu tu le unfortunate year koi ase manu khan, kunba kunba manu khan tu bishi kopal biya koi ase. Nohole bi ami laga mission, ami laga rasta te, ami laga bhabona te, pandemic 2020 tu one of the biggest success ami karne, aru ami karne blessed year, ami tu itu he koi ase. Kile koile tu le 32 manu baptize kurise last year te, 2020 te. Aru every year tu le ami kunba sal te ekjon bi baptize kuribo napare. Na, 2 sal te ekta, 3 sal te ekta, eneka hi baptize kurise. Kintu Isor morom para 32 baptize kurise de, last year te. Ituye nohoi, Isor tu eneka blessing kurise, Isor morom para ami laga sokra service nai, bahar te kam kurise, ghor te ahise. Ami laga missus, tai piglet, gahori bikri kuri kina, olop puisa pa tu, around 40,000 nisina pa tu, chokra ke di kina, ami laga missus para encourage kurise. Cho, apni khan tu computer jane, dukan te computer ase, hali xerox, hali printing he nohoi kina. Apni tu le ki kuribi koile tu, money transaction kam bi kuribi na. Dimapur te tu eneka dekhe koise, hosa para bi chokra tu utu time te chuku khulise. Aru tai tu le area laga CAC laga help lui kina, tai tu ki kurise koile tu le pandemic te dumadum, tai tu le ki ase koile tu ama laga olop puisa lui kina, tai tu ki kurise koile tu through Aadhaar card na, Aadhaar card link thakia khan ke tu finger para, ami khan nije dukan te Doyapur para, busti te, town te manu khan ahi kina puisa ulabo napare na, lobole bi napare, ahiboi napare. Modi tu dumadum maiki khan ke puisa di thakise, 1500, 1500, cooking gas, itu karne, nohole ki kobo, Modi para 2000, 2000 kori kena farmers khan ke di thakise, ulabo napare. To ki kurise koile tu le, dumadum tai tu tate para hi, dukan para hi di thakise. Aru busti manu khan sob tu le ki hoise koile tu le, Christian manu khan laga dimag tu alag ase. Na, Christian manu khan laga dimag tu alag. Iman khushi para pura area, Sema Dimasa khan ahi kine tate para hi puisa tu transaction kuri thakise. Itu dikhi kine kunba Christian khan ke, ami khan ke ghin kuriya manu khan tu le iman closeness ahise itya tu. Bishi closeness ahise. Aru itu khan tu le ki ase koile tu le bishi bhal kam. Ami khan bi benefit hoise, dukan bi sell hoise, Isor laga kam bi kuribo parise. Aru ami nije tu, manu khan tu pandemic, pandemic koi thakise, bhoi kurise. Ami tu bhoi kuribole bi najane. Keneka kuri kene pongsibo? Ami khan laga mission board chairman Akho tu le ami ke ketiaba koi thake, "Hey, apni tu iman neberai kina, olop tu husiar kuribi na. Ghor te bi ketiaba tu thakibi na." Ketiaba tai ami ke eneka encourage kuri thake. Aru ami khushi pai. Khushi pai kine tai ke bi bishi thanks di ase. Isor morom. Tai ke mon te halia karne. Ami bi ketiaba tole ki kore kole tole olop tu hoi niki bhabona kore ketiaba tole mon te rakhi kine ghor la kam te nohole ghor te bi thaki jai. Eneka bi ami paise. Ami laga kam laga process. Ami mission work keneka kuri ase, itu hi apni khan logote olop kobole mon thakia tu. Apni khan morning, evening ami karne pray kuri thake, Ishwar he ami ke energy diye. Aru wisdom bi itu hi diye. Aru itu para hi ami kam kuri kini thaki je. Aru kam kora tu hole anytime manu logote pa, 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 pa kuri kini gospel present kurile bi kam nai. Sob manu tu nahune. Itu para ami tu ki kore kuli tule manu khan laga necessary work. Kunba manu ghor banai thakile tate jai kini ghor banabole modot kore. Aru utu time te bhal para gospel na, tai khan ke kam bi kuribo, gospel bi di thakibo pare, indirectly, directly. Kunba manu jungle katise koile tu, time pa time te, any time tu nohoi, jai kini jungle kate. Aru jungle kati kini tai khan logote time tu le full pai. Enekai pai. Ketiaba tu le mas dhore, mas dhoribole busti manu khan ke ami olop khorsa di kina, youth khan ke lobo jabo mas dhoribo. Isor laga kotha kobole chance pai, rasta te bera time te. Na, eke loge pakai kine kha time te. Eneka bi pai thake. This year, December last part te, ami ekta, duita busti te medical camp karne jaise. Amar sathi ekta doctor, Assam laga, tai laga help para. Apni khan logote pathai dise, ami itu report bi olop pathai disile hobla, ami mistake nohole. Dugoi Tisa aru Mugung Club koi kine itu Indangi forest laga maje te busti thakia. To tate jai kine medical camp laga ahead te jai kina ki kurise koile to le sob para buri, bura, tai duijon to til kheti kurise. Phujur te December te iman jungle te to le itu dew drop to gire. Uthibo napare, bura buri laga til kheti tu biya hobole hoi ase. Time te harvest kuribo napare tu napabo. Itu para ki kurise koile tu ami laga ekta new believers tai ke loi kine medical camp karne bi jabo aru ahead te jaise 2-3 din age te. Tate ghumai kina ki kurise koile tu le tai khan bura buri laga til katise. He? Aru manu khan tu bishi khushi paise. Busti manu khan chuku khulise. Modot kurise tai khan ke til katia laga. Aru during day time til tu whole day katibo napare. Sunrise kurise koile katibo napare. Before sunrise e katibo lage. Morning, early in the morning te. To during day time tu le busti manu khan logote modot lui kine mas dhurise. Mas dhuria tu, nodi te mas dhuria tu, bishi mas bi paise. 10 kg, 12 kg dangor dangor mas bi paise de. Aru tai khan bi bishi khushi paise. Christian manu khan mas dhuri bole ahia tu hole alag ase ho, pai ho, na tai khan bi. Eneka tai khan bi khushi hoi kine kati kine around 30, 35 kg nisna sukaise, ghor te lui anibo karne. Fortunately and unfortunately, utu rati te army khan tate visit kurise. Sipahi khan aro ami khan Dimasa underground khan mara mari hoise koise, itu para tate visit kurise. Aro ami khan laga dorwaja ketia khuli kine tai khan bi tate humaise najane. Ami khan ke AK-47 para marise. Ami ke tu mara nai, ami laga sathi ke. To tai ke mara hi ami sob para mon bikha tu. Ami ke marile bhal asile, tai ke ami loi anise. Aya, iman mon dukh bikhai kina ami hala kurise. Thakibi to, thakibi to. Hindi para. Ami khan tu misa misi para aha nai to, eneka, eneka aha ase to. Medical camp karne ahise to, koise. Kyun aage, kyun nahi bola pehla mein, eneka koise. To apni khan to chance diya nai kobole, ghumai thaka ke ahi kine marise. Thik para tai khan ke koi kine, tai khan laga COB last te tu sorom hoise. Ami khan medical camp kora dikhi kina. Eneka hoise. To ami Isor laga kam kora laga process tu eneka hoi kine jai. Aro ketia bemari manu khan ke tu visit kore, tai khan matise koile. Last night bi ami ghumai thaka time te, Dima Hasao para ekta manu tu, ekta maiki tu kandi kine phone kurise. Sir, sir koise, morom para ami laga ama karne prarthana kuri dibi. Ki hoise? Muribole hoise. Kile muribole hoise? Saitan dhurise koise. To phone prarthana kuri dise. Aru kandi ase manu khan, phone te huni ase, Francis bi huni ase. Aru pray kuri dise. Aji morning te hudisile, mora nai koise, jinda ase. To eneka na, olop eneka through telephone bi eneka kuri thake. Manu matile jai. Hospital khan te jaise koile tu busti te meet kuribole digdar ase koile tu le, kunba manu bemar hoi kine, ami khan ke ekdom biya pa manu khan bemar pai kine hospitalize hoise koile tu, utu time te jai kine visit kuribole bishi chance ase tai khan ke. Bemar te tu tai khan bi nahibi kobo napare. Dushman bi hobo napare. To eneka kuri kine ami Isor laga kam tu olop age loi kine jai ase. apni khan morom para prarthana kuri dibo. Ami nije bi amar UBC to ami ke bike dise. Bike para para tok tu bisi berai, nohole bi bisi dust, ki ki hoa karne suku bi olop tu biya hui jai ase. Itu bike te chola tu. Ajikali tu sob phale dhula dhula, rasta condition tu sob manu bi jani ase. To prarthana kuri dibi, ami bi suku tu biya nohobo karne. Bhal bhal hoi kini jai thakibo aru Isor la kam tu kuribo karne. Isor la kam last year 2019 te amar UBC Akho aru amar associate pastor, tai khan he lui kine, group lui kine, Maili Dusau visit kurise. Aru tai khan ke ghurai kine, tai khan ke bisi ghurai de, apni khan ke ami tu bisi ghurai. Dur dur rasta te bi lui jai, kunba tu gusa bi uthe. Eneka lui ja time te, ami mon bitor te prarthana kuri jai thakise, aya, morom kuri kine amar itu missionary khan tu morom para tai khan ke fed up hobole nidibi. Eneka jai jai kine, West Karbi Anglong. Maili Dusau tu le map te saise koile tu chicken neck ase. Karbi Anglong laga chicken neck. Aru West Karbi Anglong Tumpreng pongchise. Tumpreng te ja tu ami iman aji tok bi khushi ase. Aru tate laga manu khan bi iman khushi. Tumpreng tu itu tu West Karbi Anglong laga ekta commercial place ase. Bazar, dangor bazar ase. To tate amar Dimasa manu khan ke visit kurise. Amar associate pastor Bisa to tai preach kurise aru dusra manu bi house visit kurise ami khan duita tinta. Aru tai khan tu ita bi phone kore ami ke. "Apni laga party loi kine ketia ahibo aru? Ketia ahibo?" koi thake. Khushi paise. Age te to ami Isor laga kotha koi, "Che, che, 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 Christian manu," eneka koi. This time group loi kine ja to, tai khan to le iman ami ke khushi paise. Accept kurise. To itu Tumpreng area to le ki ase koile to, Maili Dusau to chicken neck ase, utu to le chicken head. Map te saise koile to. Karbi Anglong laga na. Eneka pongchise. To tate eneka visit kuri kine ami khan ahi kine, ami khan Francis laga ghor te humai kine, Francis laga busti, purana busti bi round kurise ami khan. Gari para berai kine ami khan pray kurise, prayer walk nisina. Ami khan mission board manu khan sob mili kine. Ami bishi mon khushi hoi kine. Aru Hojai te ahi kine ami laga bhai ekta ase, Hojai town te. Tate bohi kine cha khaise, tai khan logote prarthana kurise. Kiman jai ami tai ke tate pray kore, tate humai, tate visit kuri thake. To bishi khushi paise, Isor laga morom, Isor laga ashirbad. Eneka he age jabo koine moi bhabona kuri ase. Ami khan laga bitor te apni khan sponsor kora sob milai kine satjon ase, ami loi kina. Nilendra Thaosen, tai tu hole Jiribam, Manipur border te ase. Bishi bar jaise ami khan. This time bi ahi kine log kurise. Hoi, tai tu hole ekta family ase. Tai laga maiki mota aru tai laga sukri. Aru sukri ki bi Rongmai khan he tai khan laga manu, non-believers ekta ke ani kine shadi dise, dikun khan, pastor khan. Nilendra laga sukri ke shadi kuri dile, itu Rongmai sokra bi baptize hobo, matlab, eneka hisab te baptize kuri dise, shadi kuri dise. Itia tu le tai laga sukri ki bi sari kine polaise. Aru bacha duita ki bi lui jai lobo. Rongmai laga niyom te mota he pabo lage bacha tu, eneka na. To itu para ami pastor khan ke ami koise, "Hey, apni khan itu tu le bishi mistake ase. Hali baptize kuribo karne shadi kuri dia. Tai hosa mon para bhal pai ase ne biya pai ase najane. Itia problem ulaise. Keneka solve kuribo apni khan?" Ami itu Nilendra tu itu problem te tai tu le bishi this year tu le dukh paise de. Itu karne bi prarthana kuri thakibo. Tai laga duita nati ki bi lui jai lobo, eneka na. Maiki ki tu nolobo. Jo. Eneka na. To itu karne prarthana kuri thakibo. Tai family ekta hoile bi church ekta cholai ase. Church tu bhangibo nisina hoi kine thaki ase. Itu ami khan laga responsibility bhabona kore. Last time 25 years jubilee manise. Ami khan bi Hosom association side para bi 10,000 nisina dibo. Tate manu khan bi para tok tu help kuri kena so church tu uthai dibo. Non-believers laga majete itu sundur nai koi kine itu bi koi kena ahise. Tai laga jaga te manu convert nohoi, itu tu nohoi. Hoi. Nohoile bi dusra denomination khane tani kine lui jai. Tai khan ke alag alag facility dekhai kine tani kine lui jai. Nilendra laga hat te eku bi nai. Ghor bi choto moto ase. To dusra last year bi, previous year bi atjon baptist hoise. Dusra Methodist khan he, Methodist laga ekta evangelist Dimasa he tani kine lui jai lise. Thik kali baptize hobo koa tu aji rati jai kene tai khan ke brainwash kuri kene loi kene baptize kuri loise. To eneka bi Nilendra laga problem ase, etu para prarthana kuri thakibo morom para. Aro Joybos, Joybos tu le Maibang, aro Dimakhro, Nagaland aro Khepre, Nagaland aro Dima Hasao boundary te tai laga jaga. Tai bi bishi youth khan laga maje te kam kore. Dynamic ase chokra tu. Isor laga kam bishi kore, Maibang area te, Dimakhro area te. Tai laga field bi bishi dangor ase. Etu karne bi prarthana kuri thakibo. Francis, ami khan sob manu jane. Francis tu hoile Hojai district te ase. Ami logote ahi khin thaki ase. Ami amar UBC church tu keneka bhabona kuribo najane. Ami tu itu he koi ase. Ja rati te bi mission board chair, amar associate pastor logote ami share kuri thakise. Ami khan laga battle ground tu kile ami khan charibo? Nacharibo lage to. Hojai nisna jaga tu kun missionary bi jai kine touch kora nai. Kun bi jai kine gospel dia present kora nai. UBC ke sari kine. UBC tu jaise. Francis ke bi rakhise. Aro tate missionary khan jabole bhoi. Kile koile to Muslim aro Bengali dominated area ase. Ha, Dimasa khan ase. Jabole bishi bhoi. Ami bhabia tu hole, Isor karne eneka jaga te mission kam establish kuribo karne impossible ase niki? I think it is possible in the sight of God. Paribo to Isor bi. Francis suru time te tai ke bishi busti area laga manu para bi khedabole saise. Aro tai ke fine tiraise. Area tu defile hoise koine area ke sanctify kuribo karne tai para puisa loise. Busti manu ghor te bhai ekta murise, buini ekta murise, busti manu khan tai ke aru bi fine tiraise. Ami khan, tumi khan laga ghor te ritual karne ahibo koile to fine tirabi, jo eneka. At right now, itu khan tu it's over now. Manu khan nije bi fed up hoise. Manu khan nije bi ita tu le ki hoise koile tu Francis laga goodness tu dikhise. Tai laga potentially tai kiman rich ase itu dikhise. Youth khan ita tu le ki hoise koile tu attract hoise. Tai ita ghor banai kine thakile bi, ghor te thakile bi tai ke cast out bi nokore. Ita ami bhabia tu le ki ase koile tu le olop ami khan tai ke spiritually support kuri ase, infrastructure te bi olop tu support kuri dile. Tate chuto moto ekta fellowship nisina, nohole manu kheda khaile bi thakibo paribo nisina, ami khan jaile bi thakibo paribo nisina. Kiba ekta kurile, itu para bi attract kuribo paribo. Ba kunba bacha youth khan ke, young generation khan ke free tuition nisina start kuribo. Na indirectly Sunday school. Itu para kam kuribo paribo, ami tu eneka bhabona kore. Prarthana kuri thakibo, apni khan khushi hoile. Aro itu pasete Donbao Phonglo. This time, March 14 te ami khan fellowship building tate dedicate kurise. Isor morom para tai khan laga family sai kina ami khan sob manu khushi. Ami khan tai khan ke example di thakise. Kol gas tu lagai dise koile tu ekta hi khara nohoi. Guti dibo, muribo, itu hi nohoi. Tai laga bacha bishi urai to surrounding te. Itu para, itu nisnai exact this time tu tai khan laga family, bhai kokai duijon laga tai khan laga family khan dikhi kine bishi khushi hoise. Eneka uthise to. Aro bhal bhal chokra chokri khan uthise. Na, eneka. To busti manu khan tu really itu tu le attract hobole hoise. Itu jani ase. Anna, Nunisa, tai tu le Sunday school teacher ase. This time pandemic te tai busti te jai kine thakise. Ami tai ke koise, "Cho, Sunday school nabohile bi, church nabohile bi, Sunday school kun kun laga ghor te amar believers khan laga bacha khan ase, ghor ghor te visit kuribi, Bible ekta nisna puribi, tai khan ke dhuri kine pray kuri dibi." Na, ghor ghor te jai kine. Ami Anna ke itu hi koise. During the pandemic, tai ke itu encourage kurise ami. Itu karne Isor laga morom, Isor laga ashirbad thakibo. Last Wednesday te, ami khan pastor laga father-in-law ekta murise Dhansiri te. Aro ki hoise koile tu, tai khan ke tu Christian hoa karne jabole dibo nisna, nidibo nisna area manu para. Ami nije jaise, ami nije bi dada hi lage. Jaisile area laga leader khan tu, ami bi tai khan tu leader hisab te dhora para. Respect kurise, bitor te humabole dise. Ahibi na, bohibi na. Dead body laga usor te bohibole dise. Chance pa time te whole night ami bi nagumai kene itu ke guard kurise, dead body ke. Dead body ke guard kurise, aro tai laga son in law aro daughter tu tai khan bi chance paise, usor te ahise. Ami khan dol te night kiba, ami khan tai ke guard kurise. Aro ekta youth tu ahi kene, young boy tu ahi kene kandise. Itu manu iman bhal ase. Aro apni khan Christian manu khan eneka ahi kene ami khan ke mon dangor kuri tu besi khushi paise. Ami bi Christian hui jabo koi ase. Dead body thaka time te. Ami to olop worldly manu ase, dunia te ase, olop to sorom nisna lagi kene, "Pase te kobi, pase te kobi. Na, pase te duijon kotha koribo." Eneka hoine bujai kene, eneka. Ajikali laga din te young boy khan, young generation tu suku khulise, mon dangor hoise. Hali, tai khan convert hoise koile to le society para kheda khai. Tai khan convert hoise koile to le, itu kiba para, customary law para tai khan ke bind kore. Itu te olop digdar ase. Ami khan convert hobo, nohole bi kote thakibo? Itya ami khan inino, sito aro inino duijon para ekta sukri rakhi ase, class 10 puria sukri. Tai ekta family para, ekta busti para tai convert hoise, itu busti te Christian bi nai. Tai jai jaile to aru Hindu hobo to. Na? Forcefully she will become Hindu. Tai to convert hobo, convert hobo. Itu para inino aru sito duijon rakhia to kiman bi mon khushi hoise. To eneka nisna, tai khan ke kiba ekta kuri nidise koile to hole, amar Dimasa manu khan ke at present to olop to dukh ase. Olop sob tu nohoi, nohole bi bishi dukh ase. Ami nije bi kheda khaise, ami laga maiki bi kheda khaise. Ami duijon shadi hua time te tu hole ama baba bi ahia nai. Ekta bati chawol bi pa nai. Duijon para manu laga ghor te gahori adia pali buli thikia 40 kg laga gahori mari kene shadi hoise church te. Itu pase te ami bi theology puri bole jaise. So, ami khan laga major problem khan itu ase. Aro murise koile daba bole jaga nai. Busti area te daba bole nidiye. Day before yesterday, on Wednesday, ami khan laga believers ekta murise. Believers laga chokra. Itu Marmi bar te. Guwahati para lui anise. Aru koise, busti area te daba bole nidibo. Tumi khan dababo koile, tumi khan laga mati pani khiti ase na, itu laga kinar te dababi. Manu nabera jaga te. To eneka koi kene last Wednesday te. To ki hoise koile to le, 3 kilometer, 3.5 kilometer nisna hobo. Eneka dur te jai kene gata khundi kene. Tate ami khan dabaise. Ami koise, Isor dangor kam kuribo. Dead body lui ja time te, busti laga maje te jabo. Busti manu sob dikhibo. Itu para ami khan sundur para kuri kene jabo. To bamboo kati kene kerosene oil hama bole dise, ami bosta hama bole dise. Old Testament khan manu khan nisna light jui jola bole dise dangor dangor. Piche te duijon, age te duijon, dead body coffin laga age te jabo ami khan. Eneka kuri jaisile, sob busti manu khan lukai lukai kene sai ase. Na, I think this is the gospel. Itu para manu khan laga chuku tu khulibo. Ami khan jai kene dabai kene rati rati ami khan ahise. Last Wednesday te eneka problem. Itu karne morom para itu khan ami khan laga manu para hatai jabo karne morom para prarthana kuri dibo. Marmi bar te church ekta banabole hoise, itya latest news banabole nidibo. Eneka condition te ase. Banabole nidibo. Ami bi koi ase believers khan ke, manu gusa utha time te gusa uthibole nidibo. Slow and steady win the race. Itya nabanabi. Ghor bitor te ami khan worship kuribo, kuri ase. Aro specially Dhansiri area te tole bishi manu convert hui ase, Isor morom para. Etu karne, aro ami khan, age te ami koi kena ahia nisna, ami khan, bishi bhag ami khan fellowship khan nutun nutun ulaise, believers khan nutun nutun ulaise. In times of trouble, ami khan in time te ami khan visit kuribo napare because of the transportation. Na, jabo napare. Itu karne ketiaba tu hole discourage hoi, believers khan tu hole. Ketiaba tu hole. Ami khan, ami at present target tu ami olop lamba hui ase bole short kuri dibo, maaf kuri dibo. Ami khan Hojai te bi, ami khan morom para prarthana kuri dibi. Tate bi fellowship nutun ekta establish hobo karne. Tate bi ulabo karne. Aro Umrangso, NC Hills, Umrangso. Etu tole ki ase koile tole industrial place ase. Ami khan hydro project tate ase. Naga manu khan bi bishi tate thaki ase, engineer khan. To tate bi ami khan laga believers ase. Tate bi ami prarthana kuri ase. Tate bi fellowship ekta joldi establish hobo lage de. Eneka bhabona kuri ase. Aro Diphu town te, tate bi believers ase. Diphu town te, town maje te bosti bi ase. Char pasta bosti ase. To tate bi fellowship ekta target kuri ase, prarthana kuri ase. Dimapur Zion Hospital, tate charta bosti ase. Zion Hospital side phale Dimapur te. Tate bi fellowship notun charta bosti te bi ami etu prarthana kuri ase de. Etu karne apni khan morom para prarthana kuri dibo. Olop lamba hoise hobola maaf kuri dibo. Isor he blessing kuribo. Kiba nopongsa thakile bi maaf kuribo. May God bless you all. Thank you. Ngo Reverend Simon kecha nunu se keza kesa süsü meji di kecha tiu ba le do, ketho di kephrü ti süsü ba sa le do. Dimasa ha liro Nagaland mu Assam nu kelhou themia kropo UBCA uko ze kepero di mhatsü vor kecü teacher sir po de. Süsie puo pu kese kemhie di Dimasamia mia kekra cierei ukrü meji kevor, ukrü zho, vasa na süsü meji di lhou baya. Kepelemia süsü cierei kraphi zo molo. Huomia rüdi she kepele nu par liro, süko sü petsü penyü kecü. Uvtsa ucie vü zo mo nhie derei u rüna nunu oho kewa, u bu basam u ze rüna chü mo keta sü kemhie kecü süsü baya. Mu meho kese ki, ukoe thechü kekra, mhatsü derei rüve vo kecü, mhatsü derei kori, very hard working people, mhatsü derei kori, mhatsü vi se kecü themia kropo ho nge. Leue rebe mevi zü, rebe mepe revi zü derei lethomia tsa, süla lethomia ketse pekra sasü ketuo la, nko kecha chü morosuo ba we, cie kecha nunu tsü base di, puse ketuo, kecha chü ketuoko liro, cie nko missionary puo pu kese kemhie di uko missionary mia soru süsü ba. Reverend Simon Kempra liro Mission at Large puo pete meho baya süsie, Nilendra Thaosen Jiribam nu, Francis Kempra puo Hojai area nu, Joy Bose ro puo Maibang süsie, Dambao Maludisa süsie, Anna Ninusa puo Sunday school teacher Indiraj sünu baya. Tsüko la kecha chütuo. Kekrei puo liro, missionary mia kekra pese sasü ketuo la, missionary mia kekrei kekra pese sasü ketuo la kecha chütuo. Süsie, pelekelie ki, krütamia donu rei, morei believers ko, süko donu zo shierei, unity keze nu puo chü di, Ukepenuopfü rüsuokecü, keze kekhrie puo khrie, Kepenuopfü kekhrie süsü nu, keze vikecü unity süsü leaders ko donu rei, kepelemiako donu rei süsü bu balieketuo la ko kecha ca puo süsü rei tuo. Süsie puo cie uko Reverend keza kese kemhie di, mia puoe, puo pe Khrista kepele nu lerlieta ro, rüna nunu u hokewa süsü chükecü süsü, süko sü bu ta kira vota ikecü, süla mission, uko UBC mission vision puo liro, thechü centrally located thechü puo ngulie di, sünunu leadership development, nde, krütamiako kedodzü khashüliekevi, süsie livelihood la zo shierei skill development ko kedodzü khashüliekevi, süsie cie mu cie u hoshü ro la vor süko sürei bu baliekevi thechü kijü puo tuo zü puo pfhülie di, hamhiekecü puo pesielie ro, vituokecü süsü uko vision puo chü di, UBC mission board ko vision puo chü di vorzhie mu thechü sürei, Niepuu bu puotei tuo ki puo medo ro thechü puo pfhüko tsüciekecü süsü la rei kecha chütuo. Sishe pua ketsü kemhie di fellowship kekri kekra par mor kesho sü sa, uko Reverend pu kese kemhie di, che hoja nuri Francis por bi, mu homie par po sale di fellowship kekri kro peshe le ro, nde. Sishe ker di Umrangso Industrial Area nu hanu hari Dima Hasao Assam nu fellowship kesa peshe mor kesho sü sü ba mu po kekri pu kese kemhie phir di, Dimapur area kiri ko rena dia ba tsüko nuri fellowship par mor shiba ketsü kecha nu na hako ha se di uko pete va bo keze di Dimashamia mu Dimashamia uko missionary ko la mission project ko la mu leu meja kezü hanu uko kepele hanu mhatho tsü pecha peja vo le keto la nunu hako se di pete keze kecha chüle do we. Risi tuya keya kekretho Niepuu. Kidebori hieko khrie hieko ngumezhie shi. No sü hieko Kepenuopfü, sietsenu ketuo, theri ketuo, rüdirliya kemo, siro hieko kelakelieu Jisu Khrista. Siro hieko nu thupelo süyakezha, rüdirliya kemo Kemesa Ruopfü, n pezie we n za bu kemeyo chüliecie. No thie kidebori hieko khrie hieko ngumezhie shi. Hieko bu ler di n kepele hau hanu. Jisu Khrista kepele nu lerkelie hau. Thekesü rei no hieko rükherügue se vorkeshü hau la n tsheya. Mission nunu pelelie di kemekre baketuo monyü Niepuu la vor di pelelie kemomia sümia sürei ki dieliekevi kezashüliekevi no süsü rei hieko chetha mu süsü hieko peleshü. Hala hieko n kinu mhasi se nuya, n kinu keko se nuya, theba ho zo shierei. Hieko Dimasa themia hako ha la kecha chüya. Niepuu ko kepele ha hanu rei no thuo. Uko leu mebe revisit süla lethomia bu kra parlieketuo la. No uko donu no mhachüshücie. Siro hieko kepelemiako hieko zo shierei hieko bu nu hanu nu cross sashüketuo la. Kecha nu khakeshü nu Niepuu ko support sashüketuo la no hieko nu rei kekha khrüshücie. Kekhrietho Niepuu Jisu, Dimasa nu missionary ko kemeyie se di mhachü ba, no teisonhie nthuo, uko chü kethepfhüshücie, ketho pie uko chü kemesaliecie, kezhüko mu ngumvüko kinu uko rügoshücie, uko kepele thachü mekuta nu kecü ki, kijüko perhe keshü ki, di Kemesa Ruopfü keko süsü peko jaliecie. A Niepuu Jisu siro mission le hako hanu Niepuu n bu nu mha kezha chüshü di se n peleshü. Fellowship kekrei kekra rei peshilie di Niepuu Jisu hieko Niepuu leu chü kemezha pa morosuo keba hanu rei no nthuo puotei tuo kecha khrüshücie. Kijü puo khrülie di hanunu Niepuu kedo dzü khapie kepele tsate ki, kijü nu lhoukevo mhachü kesi tsate zo shierei siro Niepuu Jisu. Mia u ho se di vorkecü süko sürei bu vor lieliekevi thechü hieko mission le puo se morosuo ba no hanu zo shierei kijü puo se hieko pfhükeba hanu nthuo cha khrüshücie. Kekhrie Niepuu Jisu no tsiedo ler di Dimasamia hako ha hieko kechau no uko la chakeshü hau rünyüshücie di uko donu mha keya chüshücie. No japie se hieko missionary chükeba hako ha pete tsüshü mu uko chü kethepfhüshücie. Teisonhie keso kezien ruopfü keko bu uko rükherügu di keperhe uko ze kepetsü keba hako peteko nu zo shierei Niepuu uko bu thepfü di thalieketuo la no uko khruohishü mu uko japie shücie. Niepuu Jisu tsidi haicie hieko n die kerünyü süsü chü votuo. No tsiedo japie se hieko pastor rei tsüshücie. N die kerhei die, n die themia chü pevilieyakezha die. Zhie chalu sü hasa puo kechü keviko. No teicie nie kenie voketa ki the teiso hameyie melo di Jerusalem nu le. Themiako nei se di n zelie Niepuu Jisu derei süsü. No themiako la kephouma kijü kephouma chü shütaketuo la no thie ha Niepuu Jerusalem nu puo hieko bu puo teisozha ha ha rei puo significance ha ha rei lelashü di no hieko kelhou ha ha meho lashü di hieko khruohishücie di hieko bu n pfhü pesü salie n khrie sakolie n penuo sakolie di keko khashücie. Niepuu Jisu no tsie hieko kecha rünyüshüketa ha sidi hieko neiya mu japie hieko pete tsüshü mu hieko kecha nunu se n ki kepu n ki chakeshü hako mho no nthuo jashücie se medo kemhie chüliecie. Jisu Khrista rhakelieu za nu ki ngukemezhie keko theja süko se chü meloshüte we. Amen. Chioko ketho die phrüsü keto liro. Mathi thu 21 khuso 1 nunu 11 ketso tsüki hado. Süse Johan thu 17 khuso 13 nunu 17 tsüki ha, tsünde tsü phrüsü do. Mathi thu 21 khuso 1 nunu 11. Polha 26. Jisu mezhe melio di Jerusalem nu kele. Siro Jisu mu pethakeleko Jerusalem kepenuo ki Olive kijüthu gei Bethphage nu vorlie. Mu Jisue pethakelemia kenie ketseshü, sidi sie unie ki, Nnie to sie rüna nnie pesü kebau nu volie, sitse nnie gadapfü puo, puo nuo sa di khepie ketha ngulietuo ho. Sünie phrilie di se a ki vorliecie. Siro huomia nnie ki mha huo pu ro, Niepuu hanie se morosuoyalie, sicie. Sitse puo sünie kha mhashütuo ho, ishü. Süsü thiedzü siedzekesiu bu pupie kezhü, Nieko Zion nuopfü ki pushücie, Hare, n kediu n ki vorzhü ho, puo zhovi mu gada nuopfü yopuo geinu, gada nuo yopuo, gada nuopfü geinu, ikecü dieu tsilieketuo la. Süla pethakelenie vo di Jisu unie ki pukeshü kemhie chülie. Sidi unie gada krüpfü mu puo nuoyo ze vorlie. Sidi pfhepie sünie gei khrashü, sitse puo sie sügei balie. Süki krodiu mu themia pete khrie, u pfherhopie cha nu khrashü mu kekreiko sichorhopie cha khrata. Siro themia krodiu mu puo mhodzü tsa mu puo sie tsaketuo sie di sie, David nuo Hosana, Niepuu za se vorkezhüu theja kepfütho, tei pesotho gei rei Hosana, isi tuota. Siro Jisu Jerusalem nu lerlie tse, nadiu pete bu bita di sie, Hau supuo ga, idi ketsota. Sitse themia krodiko sie, Hauha Galil kijü nu Nazarethmia siedzekesiu Jisu zo, sita. Johan thuthe 17, khuso 13 nunu 19, polha 18. Jisue pethakeleko la chakecü, hauha Jisu diepu. Derei tse a n ki vortatuo bate, mu a kenieu bu uko kechu chülieketuo la, kijü nu baluokecü nu mha hako pushüwate. A n dieu se uko tsüwate, mu kijüu uko ngumetsüya, kekreilamonyü a kijüu nunu vor kemotuoi, uko rei kijüu nu mia mo tsü la. A n bu kijüu nunu uko chü seta monyü, kerüzhü kinu uko rügo se balie nu di chaya. A kijü hau nu mia kemotuoi, uko rei kijü hau nu mia mo. Kethou se uko chü kemesaliecie. N dieu ketho zo, no a kezepie kijüu nu keshütuoi, a rei uko kezepie kijüu nu shüwate. Uko bu rei kethou nunu u chü kemesalieketuo la, a thuo a chü kemesa se tuo zo. Tsüketso, Niepuu bu japie puo die phrükeshüko mhoshülie thenu. Sidi puotei keshako se, pastor bu se vo keta chütuo. Niepuu ja. Uko ba chaza de ase laba ko she thasa domo. Chidi ake chao tsüle do. Kekhrie kemesa Niepuu Jehova, hieko bu tsiedo n rüsuo di theja ngulie vorkezhüko la n pezie we. Hieko ruopfü mhiu khrüshü, hieko bu no kikecü puo n die nu, hieko bu si morosuo ba shi, no kikecü puo pie se hieko pethashütuo ba shi, hieko bu puotei hau nu süsü nguliekevi tsüshücie. Hieko nie rei khrüpie hieko tsüshü di hieko bu n dieu rünyülie, rünyüpie hie nou shükelie chülie, mu chü zekeliemia chücie. N kekuo pie a kekuo chüshücie, Abu shiding ke kunu nu, che don di se keza sü dio keba, oha se, pusi kele tsüche. Hieko khakesa la bin pele la sidi, Jisu Khrista kela keliu zanu chawe. Amen. Bala le vide. Khrista zanu pete kelu sumu ze kele tsüyawe. Uko thie Palm Sunday. Jisu meye melo di Jerusalem nu lekecü Sunday ho ha, keze di sü rükra la lekevi, mu sü rükra chakhrie. Uko Mission Sunday, Sunday thela, kehu thela ho ha kehu lekevi, ho ha lari, Kepenuopfü pezie thawe. Uko yasa miri vor ko donu ba, süla uni, pote mu lusino unie. Vo keda onu unie kiya tsüle. Unie vor keba la, uni ba, unie ba bo she thasü da mo di, metsü u, unie ngusü mu, je thasü da mo. Oh, liki ba de. Uko, je thasü ke. Bala le vi de. Je do ma se da zo, keshi tsole phala da da de, deri kenyo kengu la meche. Nye pu wu ja bie, uni tsüsü kele, tsüle. Uko Jehovah, donu, mission. Uko die bo, by all means, doni tsüdi, kehu bu tsüri, interpret tsü kezü, puri kekri kezü nu sebe, deri pucha kemhie zo. Shi kezü, die bo se di, ako ke pu vor je. Thie ho pu thela da do, uko mission khrü, mu mission month medzi kezü. Shiro pu ketha kemhie di, Palm Sunday risa kesa, süla, mhacha kenie, teisozha kemeyie kenie vor kesa ba de. Mu hanie kenie nie, le di, diepu kezü, diepu chako da de mu kishi. Chita lo meche. Mu sü ha, sü challenge pu de. Deri thekhrü ho nu, uko theja ngu phele kezü, sü sü pele. Sunday ko nu vor le kezü, nieko vor kehu le ba liro. Mu kiti kinu nu, nie pu rüshu keba, rüshu kezü chü ba liro. Thekhrü ho nu, mhacha bu nu, mori mhacha bu nu, theja ngu le ba kezü, sü sü pele we. Mha kekra nu, u chie kezü, khrü bu. Mha kekra nu, u bu mhale kesa kezü, shi kezü, khrü bu kezü sü sü ri le. Tia di bu le sü liro, thepe u jeri, züle mo ba zo. Humie, kepau khrü, reko da le vi kezü sü ri, pu keba shi be. Deri sü shi mo. Deri, züle mo ba zo, mu u donu ba zo. U kikru nu, u kehu nu, kechü kenyü ze keperhie, kechü kemesi tupfü keba u kekhrimia kro bu. Shidi sü thekie kezü shi kecü ri be. Thekhrü ho nu uko kekhrimia mi kenie, u teiu vo keta chüte, atono, nakhro, mu ajo banyo. Uko chedo, punuopfü, nikho tsonuo, zhapu khakesü rünyü süte. Hamhie di, kikru kenie, shiro Khrista, kikru Khrista kepele krotho hau ha, keshiri ze kese di ba. Mha kere, si tso kemo, mia si kemo pie tupfü di, shi keba ri ba dio. Mission kiza die, lesü liro, thekhrü hau ha ze di uko. Mission nunu kori se kepu, se cha, ikecü chü vor je. Reverend Simon pu kesü kemhie di, uko mission team puo, thekhrü ho nu vo di, mailu di sau nu, zhapu chükelie. Hadzünu mission mhatho chütuo de, thepfuko kecha ki puo sponsor chüshü di sü chütikelie la, vo di dedicate chükelie, shikecü rei chülie. Siro, uko evangelist ko chedo Simon mu Francis nie vor uko donu ba. Uko evangelist kro puorei vor di uko donu vorlie kevimia vor di. U ministry dze pu kesü uko sikecü rei rünyülie di ba. Kepenuopfü die mission nunu u kehou bu kikecü puo si morosuo shi mu kimhie morosuo shi kecü nunu süko sü uko lietho kekreikecümia vor di nu zhapu chükeshü die süko sü rei rünyülie di ba. Puo thuo kehou puo chü shierei, puo thuo kelhou bu bi, morei, rekecü ze kese zhü zo shierei, Kepenuopfü mission mhatho süe ta zhü zo morosuo. Uko Jihova süsü shierei, kediu puo, puoca puo kediu puo siliekeba, u kehou süsü silie bakecü süsü pelewe, a cikinu pukeshü tsükoyo nu zo shierei. Mu Kepenuopfü mission nu puo lietho ta zhü zo morosuo. Puo thuo kehoupuo tsü rei, by all means, donie chü di, Kepenuopfü dieliekeviu süsü tazü zo morosuo, sizü zo morosuo bi. Uko süsü le kesa banie. Jisu thie meyie melou di Jerusalem nu lekecü, uko Mathi nu phrüshü. Dieliekevi leshü pete nu thedze süsü ngulietuo. Mu puo Jerusalem nu meyie melou di nu lekecü hauha shierei, puoe puo mission puo nyi di Jerusalem nu ler. Jerusalem penuo vor zhü, tsüze nu puo program chülie di, gada puo ki balie di Jerusalem nu letuo. Sidi, sivotuo, phir kenuo ze nu puo program chülie di, sikecü program mo. Tse nunu, puoe puo mission hauha, puo pie puo pelekeshü mission, puo süsü situo di, thie mese ha, meyie melou di, Jerusalem nu le. Puo Jerusalem nu vorkecü, kepetse se nunu vor. Nieko Tenyidie Bible, morei English Bible sekebamia, mepu mho shü liro, puo sietsa. Jisue Galil nunu vorkecümia, puoe Jerusalem nu themia mo. Mu Galil-e Israelmia mepu mo shü liro, Bible nu Jisu teiki mepu rei mo shü liro, Galil ro kho pesuo diete. Sidi Galil nunu Samaria pfüthe. Samaria kijü süsü pfüthe se Judea kijü nu vor. Puo rüve petse se tuokecü lelietuo. State puo nunu state kekrei puo nu vokecü kemhie, state kenie pfüthe se vokecü. Sidi vor Jerusalem nu. Kiüdi Galilmia puo Jerusalem nu vor di haikecü chü morosuota? Uko Jisu dze hako pukeshü ki Jerusalem ikeshü ki kepenuo tei di nu, thechü puo nunu ha pete chüzhü nhiekecü, sikecü le bataya. Derei mapko meho lashü liro, si mokecü sürei ngu lalieya. Mu Jisu rüveu meho shü liro sümhiekecü ngulie. Kepetse nunu vor, puoe Samaria rei pfüthe, mu sidi Judea pfüthe se Jerusalem nu vor. Kiüdi ga? Jerusalem nu mha puo bakecü la, Jerusalem nu puo program puo nyikecü la, puo Kepenuopfü program puo pie puo tsüshü di, mission puo pie puo tsüshü di, puo bu sü chütsiketuo puo peleshüketa la. Süla uko Mathi nu rei phrüshü liro, puoe Caesarea Philippi nu ketuo ki sü south rei, north rei pesotho zatie de. Galil pesotho zatie tuokecü ki puo kikecü puo pua. Puotei sü nunu Jisue puo pethakelieko ki, a Jerusalem nu vo morosuo, sidi vo sünu kemezhie morosuo. Krütamiako, phichü kezhako, mu kepetha thezho pie pethakecüko dzie nunu a kemezhietuo. Puo sü, Mathi 16:21, nhütho nu puo sü putuo de, puoe puo mission nu sidi, situo. Puoe sidi mia bu a dukhriwatuo, derei a za senhie rheila silietuo. Nhü nu puo sü putuo de. Pethakelieko puo ca si tuolie mokecü, uko phrüvo liro süsü silietuo, derei tsiedo sü keputuo ba mo. Luke 9:51 nu rei meho shü liro, Jisue puo kele pete, puo mhicie pete Jerusalem letuoketa. Jesus resolutely set out for Jerusalem, iside. Puoe ministry chüketuo ki, Galil nu ministry chüketuo ki, Samaria nu ministry chüketuo ki, puo kele pete a Jerusalem nu votuo zhie. Mhatho hauha la, mission hauha la. Mu puo sidi mha kekrei chü mota mo. Puo rüveu nu puoe sidi mha kevi chü, dieliekeviu pu, kechükenyümia chükeshü ro, kejü ketsopfümia khruohi, puoe puo ministry-u sidi chü, sizhükecü uko ngulie. Mu uko thie, puo sidi rüve se Jerusalem nu lerketa teisozha süha rükra lakecü. Mu vor di Jerusalem nunu puo pelekeshü mhatho puo mission süsü chütsi shütuo, uko Jihova diuba donu süko sü kepu votie. Mu sidi mia krau puo ze di nu uko phrüshüte. Puo gada nunu lerkezhü ki, Hosanna, Hosanna idi nu uko che khui di, uko zekelie, uko süsü sili de. Mia kra hako ha, Galil nunu, hako hari Galil nunu vor. Chike vo niu ni jodi nu, luki haki nu, rüso mia vor Jerusalem nu bagetsü, mia krao liro, Galil themia de, Jisu nyuko themia de. Musu koe, lavor di Jisu zeketsü nu, Jerusalem nu, rüso hako ha. Uko theko khrasü. Tha nuko dabie, palm nuko dabie, pu cha khrasü di pubu sünu tioler die, kedini pu zekelie kimi. Uko süko kepu, pu cha siba sala süko, petse di pula ketsü tsüle kode. Deri uko pu ketsü, se she khui ketsü, Hosanna ketsü sü haki ketsü puga. He kalasü je ketsü de. Mia krao Hosanna di she ketsü ho ha, ukoe Jisu pu ki ketsü pu la vor zü shi, pu mission sü ha, se shebe pu ki pu keba kimi ketsü nguli do. Kekri la mo nu Jisu e. Kephuma nunu, themia hako, kijü pete kalale ketsü la vor zü ketsü la, ukoe Hosanna idi. Keu tsüri pocha si tsomo le tsomo di, shidi she khui zü meje, kekri la mo nu Hosanna die cha ho ha pi se, kenyo tsa, se ketsü nu, mia tse ketsü nu, expression ho se tu da shi. Deri Hosanna pocha, e ki ketsü puga, save, Ibri mi di nu. Kalasü je, kala kelie vor zü ketsü. Suri lesü liro, ungo thor zo, ungo thor zo. Jisu pu mission, ki ketsü pu la vor zü shi, metsü we sü pubie, pu zela ketsü, shibi pu zela ketsü. Ache do, Jerusalem nu Jisu mia melui di tu le ketsü dze sü ha, dze pu se zo le kode. Deri pu Jerusalem nu vorlie, mu krus gi pfü ketsü dou nu. Hakro pu, thedze pu, pu pu ketsü die, süsü pemvü di, hayo pu mo sü nü ba. Kekri la mo nu pu Jerusalem nu la vor kelie shiri pu, pu lietho, pu ministry süsü tsüzü zo ketsü ko süsü nguli dio. Pu shidi, mia petha ketsü, se shi ketsü ri tsü. Petha kelie ko bu kimhie moro shi pu tioda do zü de. Pecha moro uko khawa di tioda de. Süla uko bu kimhie moro shi. Süko süri pubie uko petha. Shi ketsü rübi zo mo nu mia uko pese uko petsü ke dio. Süko süri pubie uko tarho. Deri kemesa ruopfü, a tioda shi a kemesa ruopfü khala sidi kemesa ruopfü bu vor di. Nieko tsü kethepfü, nieko khrui ketu, pu süko sü pete pu ketsü, uko süsü nguli dio. Petha kelie ko uko nu kemezhie ba da, isi de. Mu süla uko uko nu kemezhie ba keta la, Jisu e pu tibie petha kelie ko tsü pekri tu di. Uko tarho, uko tsü kethepfü ketsü. Keu tsüri pu ti hako ha, petha kelie ko la, pu ti meye se ketsü, ti ko da meche de. Mia pue sheda dio ba da liro. Mia pue tioda dio ba da liro. Pu ti thela ko, süko meye seda ya. Pu di pu ki ketsü pu pu sü shi, süko sü meye seda ya de. Petha kelie ko ri, uko kepethau, pu kelhou khasü wa da dio ba keta, sheda dio ba keta uko süsü si ba de. Süla Jisu e pu tibie uko tsü di, uko rübi ko kepekri bie uko petha uko tsü kethepfü ketsü hako ha, rünü di uko ri, uko tsü kethepfü ketsü tsünye. Shidi verse, Johan 17 nu mo sü liro. Jisu e kecha tsü ketsü uko süsü ngule. Jisu e pu thiu pu la cha, pu petha kelie ko la ri cha sü, mu kepelemia pete la cha ketsü kecha süsü ngule dio. Kecha cha se ketsü pu. Jisu kecha, Gethsemane nunu cha ketsü mhodzü, pu kecha thela ho a. Second last prayer ho. Meye thor, pu chani thor. Very beautiful prayer. Mu a uko bu che do, hau nunu, kecha hau nunu. Uko mission month ho, pu thela tsü ketsü ti hunu. Verse 13 nunu 19 ketsü nunu, phakro pu mo sü nü ba. Kekri la mo nu hau nunu ko lesson kro pu. Mission hau ha tsi ketsü hau ze, kimhie la moro shi ketsü, pha pu pu thela tsü da dio, mission dze kepu ketsü hau ha kepu sa vo do we, Derei puotei rhie pekri pie ai di mission pedi di mission dze kepukecü süha hai di puo thela puo chüta die. Derei sü pie puo thela chüwa di khawa zü monyü hau sieko kimhie di tuo la vota kecü sünu. Verse hako hanunu mhakro puo ngulie vi ba nie. Mu Kepenuopfü Jihova khrü n rüchü ba liro, mhakro puo thapie n pekie ba liro, nunyü n mhodzü ki mhapuorei kemo kemhie, derei mhayo puo n nu n rüchü la, n rüchü la, n kera la, morei merhi puo ngukeshü, theza puo sikeshü, nunyü puo kepukeshü sü n nieto nu still ringing sikecü ba liro, Kepenuopfü mha puo n ki pukeba, a ki pukeba süsü. Süsü ze di kimhie takecü nu uko hako se kecha thakie. Kerieu, Johan 17:13 nu Jisue kikecüko pu ga. Derei tsie a n ki vortatuo bate. Jisu puo ki kecha chü bate hau liro. Mu a keneiu bu uko ketsu chülieketuo la, kijü nu baluokecü nu mhako pushüwate. Jisue puo kenei puo dze pukeba ho. Puoe kikecü puo ze kesetuo bate shi. Krus gipfü zü mhodzü, mia puo pesekecü süko sü puo mhodzü tsa, Jisue süko sü si phrebe kikecü puo ze kesetuo shi. Mha kere sikecü, mha kemesi sikecü puo mhodzü tsa, metsü mecie meyie melie melo vo bakecü donu puoe kimhie di, puo kenei dze süsü pu bata ga. Irony. Irony. Leshü liro, full measure of my joy. Puo kenei süsü bu tsilieketuo la, pethakelieko ki. Krus-u puo mhodzü tsa ba shierei, uko süsü leshüke. Themia tuo liro, sü u kenei dze pulie kenjüte. Sikecü monyü u die sü die pu pete, mha kere puo u mhodzü tsa ba liro, mha kemezhiekecü puo ze keseketuo si tuo bata liro, thedzü zibuikecü, thedzü kukecü puo, sizü puo bata liro, u die sü die pu pete süsü dze putuota di. Derei Jesus is talking about the full measure of his joy with the cross before him. Ibriko leshü thukeshü, Ibri 12:3 nu hai di pu die. Puoe mhapuo kenei puo mhodzü tsa bakecüko la, kemengakecü rei se mhapuo kemo mhie di krus se rei hielieta zo sidi vo Kepenuopfü zatsa kedibau nu bate. For the joy set before him. The joy of the cross. Jisue sikecü chütie. Süla cha kerieu kikecü puo ga. Kepenuopfü mission chükecü nu kenei süsü u tupfü vo seya. Joy in carrying out God's mission. Kepenuopfü mission kikecü puo pie n peleshü shi, kikecü puo pie a peleshü shi, sü chükecü nu kenei se di sü chükecü Jisu kemhie di. Teicie 1666, 1666 cie London pete thewaketa dze uko süsü siya. Mu siwa ke nyi bu sidi London thekewa sie. Mha süsü kijü pete sikecü dze puo kecü sü puya. Mu sü sikewa sie architect, British mia architect kemeyie se puo, Christopher Wren ikecü mia puoe sorkarie puo petho lashü di, puo bu Saint Paul's Cathedral thewaketa sü chülakecü puo ketse puo mhatho sü pie puo peleshükecü pu Christopher Wren ikecü architect mia puo. Mhatho sedelie. Mu sidi mhatho chü pedze keba ki khunhie puo Christopher Wren-e nie se cathedral-u chü bakecü kerie pie puo ra chülie di, sü li di mhachü bakecü ngu. Mia puoe ba di, kechie phroba. Mia puoe tha derei nu kie di, ita pie mha the bakecü, sikecü, chü bakecü ngu. Derei mia puoe puo mo pete peto pie puo merü pela pie se, puo rhie chü di, ita cathedral sozau the bakecü, sikecü ngu shi. Christopher Wren architect hoae sie themia kerieu ketso di, no kikecü puo chü ba ga idi puo ketso shi. Ru ita kepfhe hoha, a ita kepfhemia puo le, mu a ita pfhe di a kikru va kra ba le, idi puo die kala shi, architect-u die kala shi. Mistri kenieu ita pfhe kebau ki rei sümia tuo di puo ketso, no kikecü puo chü ba ga, di puo chü ba ga idi puo ketso. Puoe, a kikechümia puo le, mu a soza puo pfhe ba le, isi shie. Puoe mia seu ki, no kikecü puo chü ba ga, idi ketsoshü. Themia hoae puo zie zie kru di, a cathedral chüya zümia puo le. Mu a Kepenuopfü la rüsuoki cathedral puo chü ba le, idi puo nei se di puo dzüzie puo di nu Christopher Wren die kala shie. Mission mhatho chükecü nu shierei, mia se hakoha supuo mhie bata uko. U vakra tsüketuo la mission mhatho chü ba le, ito mo, a missionarymia, a Christianmia süla, a hamhie di lhou morosuo le, sidi lhou ba le, ito mo, a Kepenuopfü kedi la mha chü ba le. A Kepenuopfü kedi themia le, mu a puo kedi la mha chü ba le, ita. Kenei sa mo liro, thenu mvü di puo lie chülieketuo süsü ba mo. Mission ikeshü ki uko süla, Kyrgyzstan nu mission, Dima Hasao nu, Myanmar nu, morei Doyapur nu, uko sikecü rübei leta hie. Uko cie North India nu Rupesh Nayak ikecü mia puorei sponsor chü ba, National Fellowship ikecü mission agency puo ze di. Mission ikeshü ki vo süko nu zhapu chüketuo, morei süko nu vo morosuokecü rübei leta hie. Mission mhatho süyo ha puo chayo puo rübei zo. Hako ha puo chayo puo rübei zo. No Khristamia puo te we, no kepelemia puo te we liro, no thie kikecü puo chüya si, süha mission field u te. Mission field no nei di mission sü chü ba mo, chü ba mo. Uthuo ketso shükhe. A mhatho nu soka, a nu memoto, a vakra tsü di nu shi ba zü zo le. Ita liro no n kelhou nu mission ba mote no. Mission kejümia puo chü di no mha chü bate. Jisu Khrista pelelie, Jisu Khrista silie di, puo kedi themia chüta we liro, no thie n thuo n la lhou ba motakecü süsü rükra shükhe. Kedi kekrei puo, kingdom kekrei puo la mha chü bate. No sü vor kehouki nu mha chü morosuo me u, mia kro puo ler di, haidi kehouki nu, Kepenuopfü u kiepie bu lietho haikecü nu chütuo. Huomia ketsepie missionary chü di, uko missionary di understand chüliekecü chau nu, luki haki vo di, dieliekeviu pukecü chütuo. Derei nie pete süsü chülie lho mecie. Kepenuopfü Jihova uko donu, khriesarümia shierei, phichümia shierei, kro puo kiepie sikecü nu chütuo nie, süla cha ba we. U kehou nunu themia parkelie. Tsie kehou nu mia se, membermia mia se. Uthuo member tuo pa di chazou, missionary, uko understand chüliekecü term nunu mhachü ba. UBC nu themia süzie parlie kenjü me, kiüdi parlie motata. Uko thie uko field, uko thuo, uko dze pukecü mhie te. Derei, tsiedo si zü zotuo. Uko thuo uko field nu shierei, mission mhatho chü morokesuo. Tsie mha kekra ba. Mission board süla tsie sünu rei kepu bate we. Hamhie di nu Reverend Simon kemhie, Francis kemhie, Dodi Nobin kemhie, uko mia khruohipie, u bu dieliekeviu pu zü zo morosuo. Kekreilamonyü lhenu themia thuo dieliekeviu pukecü sü puo kekuo mu puo ca kreitukecü puo ba. Mu süla uko chükeba kemhie di, haidi u khruohibiu bu, dieliekeviu thepfu di pukelie. Mha kekreila u nou kenyü süsü petsalie di, dieliekeviu pukecü. Uko lhenu local evangelistko hamhie kezü mia se mhachü morosuo. Derei ga UBC. Uko thuoko liko nu vo di nu chüshü morosuokecü nunu chüliekevi cha sikecü ho ba mo me. Ajo wa evangelistko ketso ba. Ka hieko nieko khruohi baya le, mu hieko haidi chütuo. Derei UBC bu vor di nieko ze mhachükecü, chakikecü kro ba ga. Ha vor di English pethashücie Assam nu sü pu be. Uko ciedo Reverend Simon ki mha kro siliete die. Vor di nu, uko ze di nu kezie duo di nu, uko ze lhou di nu mhachükecü, mission sikecü nu se morosuo. Kepetha chükecü, mha kevi chükecü, u khruohikecü, u lietho nu, u khruohi sakecü. Cie leadership la nunu uko Dima Hasao nu leadership se morosuo bi bakecü la, süko süla mhachü satuo zhie. Kecha, kimhiekecü kro puo nu, uko Niepuu lie chülie vi ga. That is just one field, one aspect of missions. Derei mia pete sünu volie lho di mu. Kekrei huo bu kita süro. No kirapuo, thie, no kirapuo Niepuu lie chü be shi. No kirapuo n tho puo chü be shi. N sorkari kam lie vi, n thuo n private lietho lie vi, kitie kinu lie vi, no kepethamia puo lie vi, no mechü la mhachükecü mia puo lie vi. No sü chü di n thuo n la, n thuo n thau, n thuo n zazü pfü ba liro, mission nu mere thore süpie mission ilie kenjüte. Derei Kepenuopfü kedi la mhachükecü nu. No nei di nu, sünu tuokeshü. I am a cathedral builder, and I'm building a cathedral for the Almighty. Sümhie di nu no puliekevi. Themia puo we, thenumia pfü puo we. Kekreilamonyü no Khrista silieketa la. Uko nei di, kenei se di, mission mhatho kikecü nu u kieliete shi. Sü chükhie. U kenei jüto di nu mission chükeba tei rei ze kesewata zo. U thuo zorei, nieko nguwa mecie. Lietho chü di nu, u keneiu ba moto di nu lietho chü bakecü tei rei ze keseya we, themia u rei. Derei süha, sü mission mhatho chü u nieta de. Kenei sü kirapuo nu vorlieya ga. Khrista rübei keneiu khashüya we. Khrista puo krus puo mhodzü tsa, pu keba kemhie, meyie melou pfü bate. Derei puo kenei süu sü kikecü puo, Kepenuopfü pie puo tsükeshü mission süha. Puo nou nyü di nu, puo nou mvü di nu, puo thuo krus nu ze kese tuo shierei, puoe puo nei di, kenei süu sü bu kepelemiako, a siedzepiko kethu chüliecie. Puo süu sü se di uko la cha ba we. N mhatho nu, n lietho nu, n zapu nu, no panya para ba me? Lietho kechüu nu, no süu pie, thepie kemesi puo kemhie di le ba me? Mo no n nei sie di lietho chü ba ga? Uko tsiedo, kekreimia le hekhe. Kyrgyzstan nu, uko missionary a dze, morei Doyapur nu, eni no mu, tsiedo unie rei, süko rei le mo di, u thuo. A mhatho, a chükeba ho, a mission field te le, süu pie u ketso di. Süu pie u thuo ketsoshü di, kenei se di, süu chükhe. Kekreilamonyü, n thuo n la mo di, Kepenuopfü zayieu la no chü baketa la. Ca kenieu kikecü puo ga. Verse 14 nunu 16 nu ngulie. Mu süu liro, Kepenuopfü mission-e kijüu nu. God's mission is the world. A hu puotei se cha balie hote. Va kenie, verse 14 mu 16 nu. Jisue pethakelieko pu di kecha chükecü ki, "They are not of the world." Uko kijüu mia mo, ikecü pie se pu die. They don't belong here. Süu sü se pu. John Stott kecü puo pukeshü die ho ha, se pu pu wa ye. In the world, but not of it. Khristamia, kijüu nu ba, derei kijüu vie mo. In the world, but not of it. Jisu rei, pethakelieko la chakecü ki, puo ho ha pu baketa, uko süu lelie vite. Uko kijüu vie mo, derei kijüu nunu uko chü seta hiecie, isi late. Uko kha baliecie, uko chü seta hiecie. Kekreilamonyü mission puo ba mhatho puo chü tso mokecü, chü tei morosuo sikecü puo ba. Sü pu bate. Mu sü kikecü puo ga. Kijü bu Khrista silieketuo la. Dieliekeviu silieketuo la. Kepenuopfü mission-e kijü we. Teigei vo di mission mhatho chülie lho uko. Uko kijü hanu keba ki mission mhatho chütuo. Süla Kepenuopfü Jisu ketsepie kijü hanu süshü die. Mission field liro kijü kecü la. Derei puo thie tuote mu pele, se pelekeshü ro, suomia peleshü ga, n peleshü, a peleshü. Derei Jisue kikecü puo pupie cha ga. Uko kijü vie mo. Mu kijüe uko ngumetsü uko peseya. Sü kepelemiako pu bate. Kiüdi ga kekreilamonyü puoe dieu khapie uko tsüshüwaketa la. Uko puo pelekecü la. Uko puo siedzemiakecü la. Kijüe uko ngumetsü uko pese. Verse 14 nu sü ngulie die. Kiüdi uko pese ga. Johan 15:18 mu 20 nu phrüshü liro uko süsü ngulietuo. Hauha la pethakelieko, kijüe pethakelieko ngumetsü pesekecü. Kekreilamonyü nieko kijü vie mo. Derei a nieko kedaliete, kijü hau nunu nieko kedaliete. A nieko kedakreilieketa la kijüe nieko ngumetsü mu nieko peseya. Kepenuopfü kedalieketa, kepekreilieketa mia kecü la kijüe ngumetsütuo. A ngumetsütuo. Verse 14 nu dieu, word. Dieu pie uko dzie nu süshüwa. Verse 15 nu uko rügushücie di Kepenuopfü ki cha. Dieu khapie uko tsükeshü. Süsü la nunu uko ngumvükecü, uko pesekecü, kijüe sikecü chütuo. Kepenuopfü süsü la no uko rügushücie di puo ki cha ba. Thie rei Jisu kecha süsü n la mu a la we. No Khristamia chüketa la, mu Khristamia mhie di lhou tushü liro kijüe ngumetsü zotuo. Nagaland nu rei ngumetsü la zotuo. Mhatho chü nu, no kepelemia puo kimhie di lhou morosuo shi, puo zho puo rüli kimhie morosuo shi kecü Ketholeshü nu ngukelie, dieliekevi themia puo chü di nu lhoushü liro mhatho nu n kezemiako n ze mhachakecü ngumetsü tatuo. Your world will hate you. Guaranteed. Süla kepelemia chü di nu rümekhro di lhoutuo kecü kele sü silie morosuo we, sikecü tei rei nyituo we. Derei si silie lhokecü uko süsü leshü khe. Huomia tsiedo vorkebako, a die rünyükebako, nie mhatho chü nu nie kelhou nu rest sekecü, kikecü puo chü morosuo shi, kiu puotou shi süsü si ba. Derei n kijü, n world nu, n mhatho chü nu, Kepenuopfü die nu no sikelie mu morosuokecü süsü ze ketho chütuo di nu, no süsü ze keperhiekecümia balie vi. Sikecümia puo chü di, hakia balie vi, morei a die rünyü balie vi. Kepelemia ketsekeshü lietho-e kikecü puo ga, nko mission-e kijüe. Kijü peteu sü rei zo, derei your world of influence and my world of influence. Sünu lietho chüketuo mission mhatho la n ketseshü tewe. Kepenuopfü süla, no thie kepelemia puo chü di, mhatho nu a cie pukeba kemhie sikecü puo ze kese ba liro, Jisu hauha pupie n la cha ba we. He is saying, "Don't take him out of the world, but protect him from the evil one." N la cha di, kijü nunu puo chüwa hiecie. Mhatho chü hau nu puo chüwa hiecie. Derei kesuo dzie nunu puo yashücie. Kikecü puo la ga, mission n pelekeshü n bu sü chütsiketuo la. N pelekeshü mhatho sü chütsiketuo la. Kijüe Kepenuopfü mission liu kecü la, puoe Jisu ketsepie, kephoumamia kelalieketuo la ketseshüwe. Mu puo thie kephoumamia no mu a kecü süsü kelalie di thie uko bu kijü ki puo dieliekeviu pu laketuo la. Puo dieliekeviu se di lhoushüketuo la. Puo dieliekeviu se zhapu chü laketuo la. N kephoumamia, n mhie mu a mhie kecü kela lapie, mhatho sünu ketseshütuo we. Chaseu. Kiküzü puo lesü morosuo ga uko haidi tuo kehe kecü nu. Kepenuopfü jashüya. Derei sübi puo thala chüwaya mo. Puoe jashü di ketseshüya. God blesses to send. Uko verse 18 nu sü ngulie. As you sent me into the world, I have sent them into the world. Chidie. No kijüu nu a ketsekeshütuoe, a rei uko ketsepie kijüu nu shülashüyawe. Kemerie te. Kemerie te. Kepenuopfü puo nuo ketsekeshü. Puo mhatho, puo kekie, süko sümhie tuo di nu. Jisue no mu a kecü, ketse lapie kijüu nu shüshücie shie. Mission nu kemhie tuote. He is the Savior. We are sinners, saved by grace. Derei mission nu liro kemhie. Kelakecü we no mu a kelalie lho, Kepenuopfü thuo kelashütuo. Derei se pukecü, se zakecü, thapie kiekecü, sü liro mese mu a mese te mu sü. Mu sünu, Kepenuopfü jashü pereya. Kerieu, kimhie di sede ya ga hoha. It begins with an encounter with God. Kepenuopfü ze kese, Kepenuopfü sikelie, Jisu Khrista pelekelie süsü sa mo di mission mhatho chülie kenjü. Kepenuopfü ze encounter chükecü nu sedeya. Mu no Jisu Khrista Kepenuopfü ze kesekecü puo ze encounter chütuote we liro, no n kelhou rüdiketamia puo tatuo. A kelhou rüdiketamia puo tatuo. Changed person. Kekreilamonyü Kepenuopfü kekuo we sü chüshüyakecü la. Kezie zü nu süphrapie kezie nu shüshüyakecü mhatho. Kephouma nunu u mapfü keba sünunu süphra lapie u bu rüliekelie mhatho. Suotuokecü nu chükedipie vishüyakecü. Weketau khawa di kesa khashükecü. Mhatho süa, it's a transforming work. No Jisu ze kese, Jisu pele, mu puo ze encounter chüwate we liro, no mu a rüdilieketamia zümese we. Mu rüdikelie süsü ze di, aya kelhou kewe we kidepuorei suo shi. A kidepuorei katuo shi, a kidepuorei suotuo shi. Rüdikelie ze nu süsü, u depravity süsü realize chülieya. Jisu siliekemo mhodzü, mu Jisu silieketa sie, sü kekrei khro di, u bu sü ngutaya die. Mu sikelie chülieta liro, sü we pie se mia ki pu mo liro krei mota zokecü. U thuo se balie njüketa thedze sü ha. U thuo se balie kenjüketa sikecü chütaya. Mia kekra thie, kepele Khristamia chükecü ha, it's a private, personal matter. A kepeleu sü a mu a Kepenuopfü hienie donu zo le. Morei puo suo pediu pele shi, puo kikecü nunu medzia shi, that's his private matter. Christianity and religion in general is a private matter ikecü peleya. Mu sik haikecü themia we, they have no problems with the values and the moral teachings of Jesus Christ. Vithor. Jisu kepetha die, Ketholeshü nu kepu die hako ha, vithor, puotou thor mu, süsü ze mhapuorei kedie kreikecü, u kele mokecü, süsü ba mo. But when it comes to sharing about Jesus as the way, the truth, the life to others, then it becomes a problem. Kiüdi ga? Because it's a private matter. Sikecü tuote. Problem süha nu, sü sikecü nu bata liro, Jisu dze pie puketuo, mha kekreiko puotou se zo, derei dieliekeviu pie se pukecü, morei dieliekevi kelhou pie se lhoukecü, sü chütuo liro, süe problem te. Derei, let me tell you something. Such persons haven't really met Jesus. Jisu ze kesewata, Jisu si toulielakecü, sikecü, haikecü themia liro sü pulie rete. Kekreilamonyü, no Kepenuopfü ze kesewa, Jisu pelelie, Jisu n kelhou nu no süsü puo methawata liro, No mia ki puo dze pu mo di, puo kikecü puo chüshü shi, no sü pu mo di, balie kenjüte. Batalie kenjüte. Mu sü pu mota liro, pu mo keba we, kechü kemesi se puo tupfü ba di, daru puo seshü di, sürolie. Mia kekra sürolie mo. Derei no kechü süsü tupfü di, daru süsü seshü tse sürolieketa. Süla no nei se ba. Derei a daru ho ha, kemia ki pu suo tuote. A thuo a kikru ki rübei pu zo zotuo. A kechü ho mia tuo di tsü rei chü ba, tsü rei chü ba de a pu lho. Si bataya mo de. Sitaya mo de mo. Cancer cure chü tsikelie daru cheri par tulie mo ba se. Derei daru puo ngulie te shie. Mu no daru süsü se di, no cancer kechümia puo mu sü cancer chü kesürholie ta shie liro no, a daru ho ha ba, a thuo a kikru la ha ba zotuo. A nie tsü rei cancer chü ba, a zuo tsü rei cancer chü ba, a tsa rei shi ba derei, uko thuo ci ba, hau ro, it's a private matter. Si batalie kenjü di mo. Derei si batayakecü. Jisu Khrista u la kikecü puo chüshü shi, kephouma nunu, u süphrakeshü, u kejo kemuko vapie, u tsükeshü, kelakelie pie, u tsükeshü di, u kelhou chü kedipie, u bu kelhou kesa kikecü puo shi sü silieketa, methalieketa sü parta liro, pu mo di, daru kevi dze ho ha, dieliekevi dze ho ha, pu mo di kimhie di balieta. Sidi pu mo di bata liro, daru kevi süsü dze pu mo di bata liro, themia kesuo. Kelhiete, itu nie, wicked. It's very wicked. Kelhiete. Mu süwe kephouma ta mo me. Hau nu kepushü nyü kecü cha kenieu liro, Kepenuopfü u kiekelie süsü u kielie, japie u tsüshüya. Derei puo u ketseshü mo di, puo thejau pie puo thela chüwaya mo. Isaiah, siedzekesiu dzeu pie se thakie chülie vi nie. Isaiah 6 nu, Isaiah kephouma mo puo thuo puo Kepenuopfü kedibau nu bakecü süsü ngushüte, puo thuo kidepuorei mesa mo mu rhutuote shi puo sü siliete die. Derei teiki di lewe, mizü chülie di, rüsuo bau nunu mizü chülie di se phir, puo menyü sü, ru Isaiah mesaliete die. Mesaliete die. Kepenuopfü supuo tuoshüta. A bu supuo ketseshüta. Mu ketsekecü sü kiro kikecü mhatho puo la ga. Kepenuopfü dieu pie mha kipuo nu rei dieu zelie lho kelho. Rünyülie derei mha kipuo nu rei thenu kedilie lho. Rüdilie lho, mha kipuo nu rei rüdilie lho kecümia kropuo ki vo zhapu chükecü. A bu supuo ketseshüta. Isaiah kikecü puo pu ga. A ki ha bawe a ketseshücie. Puoe sidi, Kepenuopfü die ze chü di parlie die. Japie puo tsüshü, mu Kepenuopfü theja süsü se di puo ketseshü. Abraham dzeu nu rei shi mo me, Keriekitho 12 nu. Kepenuopfü a japie n tsüshütuo. Mu a n zau pie sieshütuo. Mu n bu seyie petela theja puo chütuo. Sidi Abraham ketseshü die. Puoe ketsekecü kikecü pu ga. No n rüna, n kikru, n themia khawa di tuota le. Leave your country. Sidi puo ketse zo. Kirapuo vo nu shi süa pu mo. Derei puo bu, puo rüna, puo kikru khawa di tuota nu shi de. Sü kikecü puo pu ba. Abraham puo security khrukhrekecü. Puo kikru khawa di tuoketa sü. Puo bu vulnerable kecü. Kimhie tuo shi, kimhie tuo shi, kenu dokecü, shikecü. Vulnerability, Tenyidie nu pulie shi mne. Puo khapie, puo bu shikecü nu chülie. Kepenuopfü japie puo tsüshü, sidi puo ketse lashü die. Kepenuopfü jashü, sidi ketseshü motaya mo, puo ketseshüya. Mu sü kikecü puo la ga, mia la theja puo chülieketuo la. U bu mia la theja puo chülieketuo la. Mu theja süsü mia la theja puo chülieketuo, kimhie di chülie ga, tuo pakeshü nunu. Tio pa kese nunu. Mi la theja bu tsili ki so. Theja ngulie. Kepenuopfü theja ngulie. Di tio pa mo di bada levi. Ke theja su si di mi ze keza li shi mo bada levi. Mi bu theja ngulie ketuo la, u kinu theja ngulie ketuo la, Kepenuopfü ja pie u tsüshüya. Süsü leshü ke. Thie mission chükecü. Vo di rüna kekreikecü dieliekeviu se pukecü shierei. Morei Kepenuopfü bu kikecü puo chünu di mhatho pie u peleshü shi, sünu puo zhapu pie se kerietho chü di mission mhatho chükecü sünu. Kezhatho, kere kezhatho, chaka kezhatho. Kikecü puo ga. Uko tuo pa sü mo kecü la zo. Tuo pa sü mo, tuo pa kemo, süha, chakha, kezhatho, puo kecü le. U thuo u la. U thuo chakhau chü bakecü. U thuo mission mhatho, dieliekeviu pie pukecü, dieliekevi kelhou lhoukecü süha. U thuo u chakha chü batayakecü. Sünu bataya. Derei no thie n thuo n khapie, kimhie tuo shi, vulnerability, thau nu, Abraham kemhie, Isaiah kemhie. Vulnerability thau nu, khashü di, mia bu n geinu theja ngulie mo, ngukelie thau nu ba mo liro, you have not been sent. U ketse sü le. Thie dieliekeviu silie, Kepenuopfü theja ngulie, derei sü theja süsü se di nu, peprakeshü, mhapuo u kitsa takeshü, morei kimhie tuo shikecü sünu, u thuo phie sünu, phie tso mo ba liro. We, Kepenuopfü ketse shüwaketa puo mission sünu batakecü pulie re. No sünu balieta liro. Morei sikecü ze keseya liro. No ketsekeshü nu tuote. Mia ki mha kevi chükecü. Mia khruohikecü nunu no süha. Mia khruohi thokecü la nunu michie merie pikecü. N thuo n khapie shikecü nu sü ba me. Mia khruohi keyiewakecü kemhie, kimhie tuo shi a tsü de puo chüta ro. No n sikecü nu, sikecü tha puo nu ba me. Morei, lietho chü, mha kevi chü, dieliekeviu la mha kevi chü di, aya prisa pa seta die. Süki a ka pa seta die, morei a Jisu ro a ka seta die. Sikecü tha puo nu n thuo phie di nu, sikecü ze kese ba me. Morei, a Jisu liro, a thau, die kerünuo sewata die. A tsü pushü liro, a tho nu Jisu liro, mia sa phrü mota die. A thau rünuota die, mia mhodzüta die. Sikecü tha puo nu ba me. Vulnerability, sü de. Thie mission chükecü nu, rümekhro di chü bakecü sikecü tha puorei ba zo. Derei u thuo khapie se haikecü thau nu sü morosuokecü. By all means, isi de. Paul-e. Judamia ki zhapu chükecü ki Judamia mhie tuo. Thezho nu bakemo mia ki zhapu chükecü ki süko mhie tuo di nu dieliekeviu pie puketuo la. Kethachümia ze lhoukecü ki kethachümia mhie di nu lhou di dieliekeviu puketuo la. By all means. Sünu. We vulnerable sü morosuokecü UBC. Sikecü teipuo nu ba nhie. U thau, u kishükinyi pekawaketuo, pevowaketuo. Morei sisü ro a ka setatuo nhie. Ikecü, sü ketso phie sü morosuokecü de mu. Süko le hiecie ikecü pu ba mo. Kiüdi sü le motata. Dieliekeviu la nu, no süki a kalie vi morei, n thuo n kitsa, n reputation sacrifice sü morosuokecü nhie. Sikecü ze kese morosuo, dieliekeviu pie pukecü, mu se lhoukecü nu. Sikecü nu ba liro, mission mhatho sü bate we. Uko thelau nu, verse 18. Jisue pukecü nu, chü kemesakecü, verse 17, 18, 19. Verse 17 nu chü kemesakecü die puo pu, verse 19 nu chü kemesakelie die puo rei pu. Mu sü donu, no a ketsekeshü kemhie, a uko ketseshüzhü hokecü, die süha parkecü, mhaca süyo ha rei, leshüke. Kedi nu mission mhatho chü kemesa kecü pie petha kecü die hanie donu. Verse 17 mu 19 nie donu. Verse 18 ha par be shi chü kemesa kecü. Jisu puo ketsekeshü kemhie puo u ketseshüzhie. Mu sie liro sü, puoe mesa di nu, puo ketsekeshü kemhie, uko bu rei mesa morosuote mu sü, holiness. So holiness is the requirement for missions. Dieliekeviu pie zakecü, dieliekevi kelhou lhou di, Kepenuopfü la lhoukecü nu, mesa di, u kelhou se kemesa di lhoukecü, süha morosuote mu sü, Jisu kemhie di. Cha ya rei mia thor ba we uko, uko kehou la. Süla u zho rüli nu, mete mezhükecü integrity nu, kethepfu nu, rünuo di lhoukecü nu, nu sü nu zie nei di nu, puo lietho chükecü nu, we hako pete nu, mesa morosuokecü. Mesa morosuokecü süsü de we. Thekikecü puo chüsa pado yi shi uko, zhapu kechü nu, mesa di lhouke. Mesa di lhouke. Uko vo di, nieko huomia Reverend Simon ministry dze pukeshü ki, leba mecie, kedi zo vo di nu, North Cachar Hills zatie, West Karbi Anglong, Manipur ze ketie zü zatie, kedi vo zatie zhapu chütuo shi, ba mecie. Thedze hau ni se zo mo, derei nieko huomia shi bate. Uko sedekecü haki ha u zanuomia donunu sede, Dimasamia donu zhapu chükecü. Mu Reverend Simon ne, vor hatie lhoukecümia. Dimasamia Nagaland nu ba, pa di Dimasa, Assam zatie lhou ba cie Dima Hasao shide. Mu haki hanu sedekecü community-ue, uko si pevi thorketa. Uko dieliekeviu pu ba. Derei kelhou nu liro, uko se pukecü pethakecü, ze ketho chü tuo di nu, mia kechü kede, mia vie se tsü, kemerie chü di. Kepelemiako, Khristamiako. Sikecümia la vo u ki zhapu chükecü, uko zhapu lie mele. Süla uko zeu, uko ze vo kepetse nu. Lu zatie nu, uko bu zhapu chü vorketuo, puo süsü pu zo. Haki ha ro mia uko zhapu lie mele le. Uko kelhou la. Süla kepetse nu chü vortatuo we. A sü sikeshü ki, ketho tuonyü a nu liro, I was a little hurt. Kediu u insult chükecü mhie le. Derei si tuo mo me, where is our holiness? Mu thie no n thau nu, mhatho nu, morei seyieu, kikecü puo vi shi puotou shi sü si ba derei sünu parlie mo keba shi ba liro, Khrista kepelemiako mesa di lhoushülie mo keta. Zhorüli nu, kelhou nu, die sü die pu nu, mesa di lhoushülie mo keta süsü la, themia rüdilie mo ba mo kishi. Jisu mia 12 rübei se di, kijü pete phou pekhe pelalie die. Mu mia 12 süko kimhiekecü kelhou ga, puoe uko pese pie, uko petha pie, uko bu mesa di lhoukecü kelhou süsü. Sünu parkelie la. Uko kijü chükedile. Thie uko mia kidepuo ba? Kepelemia kidepuo ba la? Siya liro sü, puo calculation puo onko chüshü liro, Jisu teiki mhie di, kijü rei chü pekhe pela, va se die shiwata zü mese mo me, sükezhie. Kepelemiako, u kelhou mesa di lhoushülie mo baketa la mo kishi. Mission. Kepenuopfü zhapu chü di lhoukecü. N mission, a mission nunu chükhrielieketuoe mesa di holiness. Süla Jisue, no a ketsekeshü kemhie, a uko ketseshüyawe, derei puoe n dieu pie uko chü kemesashücie, n dieu pie chü kemesashücie, sü pu die. No a ketsepie kijü, ketho se uko chü kemesaliecie, verse 17 nu sü pu. Verse 19 nu. Uko bu rei ketho nunu u chü kemesalieketuo la. Mesa di lhoukecü holiness. Süha thie, meyie thor bakecü. Hoha, leshükhe. Mahatma Gandhi dze puo puya de. Puoe Bible rei phrü, Bible rei si. Mu Jisu Khrista kepetha die süko sü puo rüchü mu puo chathakecü. Mu süsü se di lhoukecü rei chükecü uko thedze nu ngulie. Mu mia puo ketsokeshü ki, Christian mia mu Khrista dze ketsokeshü ki, Krista howe anise, I like your Christ. Nyiko Krista howe anise, but not your Christianity. Nyiko kepele Krista mie di nu thuya kese nyiko kelu jo we asu ani mo. Da nyiko Krista howe ani we. Mu pue pudi kepele mie ko pete India nu Christian mie kepele mie di lhuse liro India pete Christian mie chüta do. Mahatma Gandhi e pu thuo süsü pu. Thiedzüri, thieri kemesa kelhou süha lhusülie kemo la mission mhatho. Dieliekeviu pie pukecü, thechü kekreikecü nu se zhapu chükecü, seyie kekreikecü nu vokecü nu shierei, morei thie u thuo mhatho nu dieliekevi kelhou lhoukecü. Thie süha u chie bawe mesa di lhusü morosuokecü. Süla, uko mission thekhro tsikecü, hauha ze di. Kepenuopfü kikecü puo rüchü ba ga, kikecü puo nu n chie ba ga. A chiedo süki raka kitsa sürei pu tha mo, sürei se morosuo bawe. Derei mission sü rübei mo. Kikecü puo n bu chünu di, cie mu cie. Cie uko mission Sunday dieko nu rünyükelie mission lie hako ha rübei mo. Puketha kemhie di, mhatho nu, n liu nu, Kepenuopfü kikecü puo pu ba ga. No chükebau, mu no mission mhatho ha ze di nu tuokeshüu, süsü ze di UBC puo mission e süsü di tuo kehie zhütuo we. Seyie kekreikecü hako nu mhachükeba, people group kekreikecü hako nu mhachükeba hako ha rübei mote. Hau liro ketsau te. Mia kraue süko nu volie kenjü. Mia kraue Kepenuopfü uko kepie, uko mhatho chü nu süsüte we. No mission lie hau nu, kimhie di tuo kehie sashütuo shi, thie thekhro shie. N kehoue süsü ze di tuo kehie zhütuo we. Kepenuopfü bu süla, ja sü. N kenei jü ba me, Kepenuopfü bu keneiu pie n tsüshü di, n mission nu puo ca nei di chükelie chücie. Kepenuopfü bu n khruohishü, ja sü. U kehou khruohishü, sidi puo dieliekeviu pie pukecü, puo rhei kekreikecü nu, puo rhei kekreikecü nu doni chü di, uko Niepuu dieliekevi süsü se pu zhü zo khe. Thela nu pete shie thalie di, kecha pu chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, teisozha hau ha la n pezie we. No kelakelieu chü di kijü hanu vorkecü, rünuo mene di vor, n puo n ketsekeshü mhatho süsü chütsishüketuo la vor, mu thie süsü chüketuo la no Jerusalem nu meyie melou di lekeshü, hieko teisozha hau ha rei rükra di n pezieya we. Mu süsü ze di Niepuu no thie mission mhatho hau ha, n puo mission chütsituo di vorkecü kemhie, thie no hieko bu n mission no hieko pele lakeshü süsü chütsishüketuo pie hieko pele lakeshü sü rükra la di hieko bu Niepuu mhale kesa lakelieko la n pezieya we. Süla n Ruopfü bu hieko khruohishücie. Thekhrü hau nu Niepuu Jihova hieko puo rhei kekreikecü nunu n dieliekeviu pie zakecü dze kepu vorliete. No hieko chiekeshü, hieko rüchükeshüko la n pezieya. Liu mepie rüvi zhü. Liethomia se morosuo ba, süla hieko bu n ki chacie isi. Liethomia ketseshüketuo la, ketsekeshüe noe, Niepuu Jihova. Süla no thie hie kehou nunu n dieliekevi zhapumia, dieliekeviu pie se lhou di Niepuu n zhapu chükecümia ketsepie, lie mepie rüvi zhüketau nu süshücie. Hie kehou nunu Niepuu Jihova, no sikecü chüshücie. Thie hieko mia puopuo kecü bu, hieko kelhou nu, hieko mhatho, no mission liepie hieko pelekeshü kecü hieko bu süsü situo di, süsü kenu do mo tuo di Niepuu Jihova, n lie chü phreshülieketuo la no hieko khruohishücie. Hieko thuo hieko zazü, Hieko thuo hieko kisü keni, hieko thuo hieko tha, pfü di Niepuu hieko si vorta liro, hieko kele kide puorei mere shi, hieko bu süsü leliecie. Derei thie Niepuu Jihova n kediu la no hieko kiepie, hieko mhatho chü nu süsü baketa kele süsü Niepuu se di hieko bu thie yawi nu Niepuu Jihova lhou la pasülieketuo la no hieko kehou nu vorliekecü, n die rünyükelie kehoupuo shierei chieshü mu rüchüshücie di chayawe. N keneiu pie hieko tsüshü. N theja pie hieko tsüshü, mu hieko bu n theja süsü se di, mia ze keza laketuo la no ja pie hieko tsüshükecü hieko bu süsü siliecie. Hieko bu mesa di lhouliecie. Mia hie ki mu Niepuu Jihova hieko n kepelemia keta la, hieko kelhou meho bakecü, hieko la bakecü hieko bu süsü si di mesa di lhoucie. N siedzi chü di lhoukecü nu, n dieliekeviu pie pu petha mu lhoukecü nu rümo. Derei Niepuu no sü la hieko la chakeshü kemhie, n dieu pie hieko tsüshü, mu kesiau dzie nunu hieko rügushü nukecü kecha süsü pie hieko la chakeshü. Tsiedo Niepuu hieko bu, no hieko la chakeba süsü pele di, thepfu di, tuo la pa di, n la lhoushükeliemia chücie. Mia bu hieko geinu theja ngucie. Hieko bu mesakecü, n mhi ngu nu rübei mesakecü mo, derei themia kijü mhodzü rei mesa di lhoushülieketuo, Niepuu no hieko khruohishücie. Hieko chütsolie mo tayakecüko la, hieko kejo vashücie. Derei sünu Niepuu Jihova hieko bu vi kehielieketuo, tuo kehielieketuo, nunu sürei pie hieko tsükeshü kemhie, hieko bu sünunu shierliecie. Hie kehou bu si di, Niepuu Jihova, n dieliekevi zhapu kelhou lhoukezhü, pukezhü sünu mia vimia chüphrecie. Haidi Niepuu hieko kekho la bakecü nu, n kemesa Ruopfü bu hieko ze tuokelie chülie. N kekhrie mu ngukemezhie süsü bu hieko pete rügu kela ze tuokelie chüliecie. Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshüle.